โมยคอนโทรลมาได้เจอกันโว ผมขึ้นสตรีมก่อนแบบ เก่งกว่าเพื่อน But you really need those close range engagements when you try to push in as the attacker on those mid map, and that's how you're gonna have to win this game. You gotta have constant involvement from Rio as well as Mick and Vista to get your shots on going on this close range. โอ้ยยังโดน Nian, you cannot do things like that. สวยจัด Beautiful headshot through the smoke. Mick's gonna be able to trade one out. Nian goes down. Peg finds Vista. Peg finds yet another. Mick goes down as well. Big kills coming through from Peg. And he takes down the superstars of Vault, leaving Unlucky and Rio all alone. Rio this time with the Kilo 141 has been able to shine. Unlucky, pretty unlucky with the connections of all of those shots out of the sniper thus far. 2v4. This is not an easy one to retake. I mean, Rio is on for the waiting game, but confirms a kill onto Zai. Okay, that's one star player officially out of the game. So you just have to deal with one more player to trade this one out. I mean, you can take down Peg on the fans here at the moment, but you're gonna have to wait it out, wait for this overextensions to ระเบิด happen. รถ You ตู้ got มึง a ลงตรง minute ไหน left here. ลงด้านข้างเนี่ย Pick up that ที่ bomb. ที่ It's on ที่ the ที่ผม middle of ยื the น map. เนี่ย Just have to wait for Rio and Unlucky to create those long ไอ้ range ตรง engagements. กลางรถอะ ที่ผมชอบ Unlucky ยืน needs to find a way towards dumpsters to take Exchange out of the equation. Fennec versus a sniper shouldn't be too much of a problem. We แต่ know เยื้อง Unlucky ขวา can หน่อย hit นะ this ไม่ได้ลง quick แบบ smoke, กลางสุด but อะ Rio cannot afford a เยื้อง mistake ขวา here. Kilo 141. ขวาแม่งขวาทางหน้ารถห ต รื ร อง ทาง ตรงท้ายรถอะ Is tied ท้าย Rio. รถอะ Peg takes away his crosshair in the nick of time and then gives the advantage to Rio for the slay. Hit glitch. คอมโบ He's กู not เปะล่า gonna fight that at all. กู Smart กู play. เยื้องทาง Exchange ท้าย on ร the ถ other hand will go ahead to circle ได้ around, catch Unlucky, leaving Rio all alone in a 1v2. ไม่ได้ปาตำแหน่ง Oh, นี้ this ด้วย is it. This is time for you to แต่ step แต่ up ผ for ม you. ว่าผม You จะ got ปาหลัง five ซ้าย kills นะ already in the game. You're going ผม up ลืมไปว่า against ผมมี King หลัง who ซ้าย has to back away because he's down to ห low ลัง HP. หลังซ้ายบี But you อะ can see here the reposition being absolutely outstanding for Wolves. They're gonna have that graveyards control. They can push แบบ towards ไม่รู้ that ว่า mid ติดโท map. ฟี่หรือเปล่า But ดิไม่ Rio น่าติดหรอก really taking his time. Smart plays by Rio. The repositioning is absolutely sublime, but you got to respect what Exchange and King are doing together here. They play 10 the tandem, seconds. they back away. They are going to be playing for trades. One goes down, unless, of course, the spray transfer is going to be good, but Rio clock just gets run down and Wolves takes the ดี round. พี่ใหม่สวัสดีน้องเมย์ครับสวัส and ดีค Barry รับ taking his time, but that took too long, man. You had to. He wrapped around towards the ghetto instead of picking up that bomb and planting it at the B side. Yeah. And it really cost them that round. So Wolves better timing on that rotation. Really knew what's happening in the game. That's why they were able to win through time expiration. And for Volt, looking to play this one very aggressive again. You can see the push being made all the way to the bricks already. โอ้โหวูฟโดนว่ะนั่น It's going to be Vista against Ooh, one against ooh. three. Vista on a roll this time round. And Walt just on a roll. Vista's going to get the plan as well. Exchange and Nian on the back foot. Nian finds no one towards Broken. Is not going to find anyone at all. Exchange Oh. all alone. That grenade needs to be dealt with. As Unlucky finds Nian. Exchange, what can he do with this Fennec? Come on, unlucky. Timed that shot correctly. GG. Boom. อุ๊ยแต่โหแต่โหมาตึง Nice ว่ะ shot, Volt. They're gonna be able to tie it up, and you can clearly tell อันนี้ the แพ้ก็คือ difference ไปเลย of ไม่ใช่เหรอวะ tactical utility connecting inside of that game. As soon as the stun hit there for ใช่ Bista, แพ้ไปเลย he was able to line up 3 players there for Wolves. And on the flip side, if you're Wolves, you gotta play your trophy systems correctly. You cannot afford to let that happen for the second time here as we open up this round number 5. Overconfident because there was, I believe, 3 rounds in a row they managed to push up towards Memorial, the B-bomb site without any troubles whatsoever. Didn't anticipate Yeah, a quick rush coming through from Beasta. Beasta catches them off guard, but this time it's not going to happen yet again. It is Wolves, the first ones towards that bomb site. Edchan holding it down with a switchblade. Everybody else on a pause on the side of Volt. They need to find an opener here. And the best way to get through is potentially Unlucky, shutting down a player on the side of Broken. Let's see if we can find the end. This is a sniper battle that's about to ensue. Yeah, Unlucky has got 2 kills. Nian's got 3. King hasn't been able to get his touch on going at 0 so far here. As the dual sniper setup currently not ensuing at the moment, not have been effective. This is the best chance for Volt to take care of the opportunity. Do not Yeah, give did King cap the already, opportunity to get that momentum, win this rounds. And right now, Nian looking to get this first engagement. Unlucky shot down, and that's going to be the first blood. Unlucky is very unlucky this time round. Only 2 kills thus far. Whether he'll be able to build up some momentum, we have to wait and see. Nian, on the other hand, blind shots coming on through. Trying to look for a wall bang, finds nothing.
Beastar will not make the mistake of jumping through that wall. Mick, on the other hand, needs to play the timing, and he does exactly that. Perfect headshot. Takes King's head right off. Now that's going to be info for them that there's going to be some players on that B side, but they've been able to put on some shots to X King that will force him to back away. He got mid-map control now with Echan going in for the flank. He finds one out to Zai. Meg will try to push out, but you should be able to get this trades. But a lot better at positioning here for Wolves in terms of getting those corners. As you can see, Nia. โอ้โหไอ้เหี้ยมันวางเป้าแบบไอ้เหี้ยเหมือนหรือว่าเขาจะวิ่งลายตรงเนี้ย Nian, knowing exactly where to anticipate the player, and the grenade will not connect. Beastar slides on in, but with the secondary, Nian finishes that off. Too easy for a player like Nian, but that was very close. He had a ถ้าโวแพ้ ENT ถึงเอาจริง Yeah, I mean, เกี่ยวอะไรกัน Vista could have pushed out that เกี่ยวอะไร kill for him. พี่ฮะไม่ไหวผมถามหน่อยมันเกี่ยวอะไรวะพี่ It has been เฮ้ยแต่กู you know having that opportunity กูไม่เข้า to ใจ step through the wall and have some cover as soon ไม่ as เข้า he ใจ gets เหี้ย those โว right เลยว่ะ positionings to go and go. ที่มันแพ้ท่ากันจริงเหรอวะ And that will be it for that แบบ round. มัน As you มัน can see, มัน Wallbanks being มันตบชิว sharp นาย here. สุดเลยแต่ It's not เวลามันเจอ connecting, พวกแบบ but นี่ออกมาแบบ you can ที really ม tell กา that ลีน่า he's ยิง working on his assignment มัน and เสร็จ getting แพ้ those อะไร attacks เงี้ย to come true. Wolves เพราะว่าไกหน้ามันเล่นจังหวะเร็วหรือเปล่า finds 2 kills. กูก็ไม่เข้า แล้ว ใจ ทีมมันเล่นช้าเหมือนกันนะ Absolutely, man. Beastar got flashed halfway through. Couldn't really recover from that as he gets annihilated. แต่แบ็คลิสแพ้คิวนายนะ 1v4. จังหวะเร็ว Look at him getting hunted down by 3. ไม่ใช่มันหมายถึงโวอะ Not a lot of luck there. 4-2. ไอ้โวไม่ชนะมันชนะทีมเล่นเร็วหรือเปล่า From Japan. Yeah, it's that เพราะว่ามันเล่นรอทามมิ่งให้ตัวเองไม่ใช่เหรอ they can win those engagements. You have your one sniper holding down the fort at that bomb site. You got Nian holding down the police car, waiting for เว้ยนี่ก็ทำหน้าที่แค่รอไงแล้วเดี๋ยวไกลพวกไกลหน้าก็จะวิ่งเข้ามาเอง Everything was locked down there by Wolves. มันปาโทฟี่ขึ้นบนกระถางวะพี่เจ็บ Towards the dumpsters. ใช่มันก็ไปอยู่ทุกรอบไม่ใช่ Beastar as ไว้ well. กัน Peg ระ with เบิ a ดที่ double. ถูก Peg with a triple. Maybe no. Real finishes him off. Unlucky now stepping it up. Can he get yet another? Nian just needs to make one mistake, but he does not do that. Very strict on the positioning. And he plays that to his advantage. Unlucky will not get an easy one off of him as he circles around 1v3. What a time for Unlucky to step it up. Can he walk away with this? King's not doing all that too great, but Nian is one to fear. Yeah, you got also Zai alive here in this game. Those long-range engagements will be dealt by Nian. Zai will be that devastator of those close-range engagements. So you gotta have to pick up that bomb first and have to play a CBR4 to play with. You gotta pick something up that can help you in those close-range engagements. Maybe that killer 1-for-1 that's been dropped here by Rio on this mid-map could be taken away and be used to his advantage, but he's gonna try to pick his corners up. As you can see, he's gonna try to move around the fountains. You can see Wolves swarming around the back as a crew. As soon as this bomb gets planted, they are going to go for the flank and get the shots to come through, AJ. Unlucky's timing here is not great. He needs to turn around before it's a little bit too late. Moves towards the A bomb side instead. They are going to spot him as he turns the corner. Zai knows exactly what to anticipate, and Unlucky takes a couple of shots from that switchblade. แล้วมันเล่นเอกไหนวะ Wolves inching ever so closer to that victory. Thank goodness it's a target of 9. หนึ่งชุด Yeah. They still have one more round before we switch the sides here to try to make up for their loss here at the start of this first half at the attack side. Volt has to win this next round to keep it close. Can't afford to give this 6-2 ไม่มี option เลยนะ lead for Wolves as we open up the second half. But you can see the difference. คือกะเอา in the เอาปืน confidence สู้ for อะ Wolves. ไม่ They ใช่เอา are ชั้น already สู้อะ extending out AJ. Body shots coming through per peg. เพื่อปุ่มยิงมันหายเหรอ He's just rampaging a tad bit, but I don't know, man. Walt's probably a little annoyed that they can't play this on land just yet. It's not very easy against Wolves. 5-2. Let's see if or not they can make something work in their favor. Lots of pre-fires required. But that's also going to be giving away a lot of information to the Chinese team that makes good work of info. Beg's going to get that. Get the double. Peng. Fantastic spray transfer. And Beg's just the shining star in this round. He's mad. You gotta He's love mad. He's mad. They got the confidence. They're already confident. And you can see Nian, every time they shoot some bodies, they're gonna shoot the ground as well. And all down to มันมีเหตุผลอะไรต้องยิงลง The พื้น bomb's วะ going พี่ to เจฟ be พี่ down. ช่วยหาเหตุผลดิ 1v5 situation. ไอ้เหี้ยกูดูมายันรอบนี้กูยังไม่รู้เลยมันยิงลงพื้นทำเหี้ยอะไรกันวะ There we go. Converts are through. Another dominant start for Wolves on the S&D. 6-2. Same exact thing we saw on that S&D firing range earlier. If อย่าให้ Wolves มันยิง take ตรงหน้า control, มึงนะ of course, I would have a little bit more hope for the Japan team. กูคิดว่าจะพูดมาแล้วไม่จะมี The fact สา that ระ they dropped it. This Nah, makes me really. very, very confident that this Chinese team of Wolves is going to be able to scrape on through
of the series pretty much unscathed. Bag, come on, bag, bag. Okay, starting to waste the magazine. Okay, he's gonna go for a reload. ทำไมอะ Remember that's 100 magazine. He wasted 75 of that, but Vista now trying to find a way to get back here. Gets that shot to come through to Zai. So the first blood going to be exchanged. Bomb yet to be planted here by Wolves as they try to back away. เชี่ Wait ย for this engagement ติด to แอ come คแล้ว through. ไง Vista now Baps ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปซื้อ gets ผงห one, ม่า but ล่า the กิน trades กินแม่ง continue อะไร to go อี in กที favor for Wolves. They still got the end alive. 3v3. S&D just not the best game mode for Wolves. Sorry, for Volt. And that's just being proven out here. God nade, perhaps. Mick, opportunity against Exchange. Spots his barrel. Takes advantage. Switchblade too quick to counter in a situation like that. Nian, on the other hand, already with the pre-scope. Finds one. Too easy on the flick. Unlucky goes วัน down. นี้ชอบลงคิง Mick on the จัดๆ corner. เลย Nian's going to spot out his barrel. มันก็เล่นดี Potentially นะ don't. Just hidden. เล่นดีมาก Well เลยด้วย hidden for Mick. แบบโหดจัด But he has that advantage. Well, he's not gonna go for the push for now. He's gonna have to use that Holger 26 to go for the engagement. He picks the right corner and he makes the right read. You're gonna be able to put that bomb down, AJ. Insane that he picked up a Holger of all guns and still managed to get the one up. That's crazy. Mick goes down. That switchblade barely เฮ้ย useful เฮีย in a ทามมิ่ง situation like that. Now Nian spotted out by Rio. 50 Gs will get. ไอ้เฮียจุด50วัด Nian หัว also the head glitch. Head popped out. Head taken off. Now it's gonna be King. 1v1 against Rio. 25 seconds to go. Quick scope. Thank you for coming. 7-2. That's already a 5-point lead here. ไอ้เฮียโวมันจะลุ้นเฮียได้บ้างวะหมดยิงอย่างเดียวเลยเหรอ This one out. Both looking like they haven't really getting their sniper ongoing. He got unlucky with 3 kills for at the moment. He has been able to not really stay alive at those late games, and that's a big factor on why they have been ดี losing เข้าผม ground. กายว่ะดีครับ เดี๋ยวเราเอา As ปลาย well, เป็ดกด only having 1 kill. They have been เปลี่ยน in กดเลยวะ trouble getting this เน้นวาง gunfight. ระเบิด King misses that shot that gives VLT a chance to stay alive here. Great plays coming through. เปลี่ยนกฎกระทันหันเลยเหรอ่ะ Positioning held by King there. Nian will be able to punish Bisla either way. A double snipe setup. Very punishing. And Wall just does not know exactly what to do with this. Peg finds the plant. And this is just pressure piled onto Wall, who could barely find the attack in the เรา previous ไม่แต่ round. ดูไอโวมันโดนไป7-2ก็จริงแต่มันดูตึงยังวะ Gonna find the right timing to get his kills. Zai gets shot down, but you can see Wolves backing away, using their sniper as the primary นี่ไง defender, and that's going to be shots coming through for Volt. Doing great so far. What in the world, Peg? The guy's on a roll. Gets a double. Lucky, unlucky was there. Unlucky gets a double for himself. Collateral on top of everything else. And it is a easy defuse coming on through. แต่มันดูตึงจริงๆนะเป็น7-2 7-3ที่มันดูตึงอ่ะมันดูแบบว่า Yeah, for the time ไม่ได้ being, ขา they're ด gonna อะ be able to get their acts together. I love that play for them. You know, they had to play through unlucky. They know that the players are going to be behind that auto repair, and that's why they sent out their sniper to hold down โอ้เอา that จัด bomb site, get an เอา advantage จัด advantage, โดนไปก่อน and put it 7-3 เอา through. จัด And guess what? Unlucky deliver. Now he has to do more than มันทัน that ตาวางบอม to ตอน get แรก this ปั๊บ team ไม่ทัน right back into this game. But ไม่ทันอะไรเลย asking so much เนี่ย for มัน Volt ทัน here, แบบเนี้ยแหละ knowing that Wolves has had the momentum. Can Unlucky get this? One more shot. None of it connects. Both players on the side of Wolves and Volt. Trying the spot from earlier on. Very obvious camping spot. Bang! Quick slide out. Nobody punishes him. And Nihan gets a beautiful snipe. ไอ้เฮีย All โหด thanks จัง to Gus. Zai finds Echon from afar. 2 more players left for Wolves. And this is match point for Wolves when they pull this off. Yeah, just 2 more players to deal with here. That's Rio and Unlucky. Bag will put the bomb down and put some bullets on the ground as well. This guy. Really frustrated, man. It's like, get it over with already. Exchange finds one. And then ปุ่มมันบั๊กหรือเปล่า match point now for the Chinese บัก squad เกีย of อะไร Wolves. โป๊กเกอร์ยิงชุดแรก Really เกีย not นั่นลาก scratched the ยาว surface at all in terms of showing us เอา that เลย they มา can บัก be a good challenge andไม่ it's รู้ a เว้ย matchup against Wolves. มัน They อยาก haven't really มัน found ยิง their touch, 20 man. นั้น Ever มันเหลือ since the start of 80 the นั้นมันอยาก CSI เตะกระสุนเหรอ 2023, their S&D อ๋อ is something that really holds them back. That's why they're not really able to win รับ some จบไป rounds. ย่าๆเฮียอะไรวะ And we can see here อะไรของมึ trying ง to ไว้ find มา a way to get back on the defense, but
You see the bomb that already happened. The first blood engaged where Nian finds that double. That should be. ไอ้เหี้ยแต่กูชอบนั้นหนวดเวลาเขาพูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบเวลาไอ้เนี่ยมันยิงแบบสไนเวอร์อะไอ้เหี้ยแต่หนวดเฮ้ยเฮ้ย ใช่เหรอมีเฮ้ยด้วยเหรอ มีสแตนดอร์ก็ ไม่เคยได้ มี ยินเลยวะ สแตนดอร์ใต้เนี่ยยิง3 ตัวคอนโทรอ่ะมันหนวดแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปล่าไก่นม Yeah, I mean, every shot just came through there. I think there was like 3 players for Wolves that had a double-digit kill. I think it was Nian, Peg, and Zai. So obviously, the SND looking prime for Wolves. And man, I am not looking forward to that hard point หมด knowing ยิงเลย that จ้า ดีแล้วที่ไม่เอาไอ้นั่นมาพากอ่ะเหี้ยเหี้ยกันไหนกันไหนไอ้สัตว์ ที่เราเริ่มอคติแล้วเนี่ย ก็มันกันไหนกันแหน่จริงเดี๋ยวดูก็รู้แหละ โอ้เล่นดีดีดีโอ้เล่นดี มันเป็นมันไม่ขาดอ่ะ ไม่รู้จะบอกไงเหมือนกันถึงสกอร์วินมันจะอาจจะดูขาดนะแต่กูมองว่ามันไม่ค่อยขาดแล้วมันชนะทีมันชนะแบบ ตัวเหลือคนเดียวเหลือ2 คนอะไรอย่างเงี้ย ฝึกปาระเบิดต่อเดี๋ยว สวัสดีครับออมสวัสดีครับนั่นแบบมีติ๊กต็อกกันนะครับยิงอย่างคม มันจะมีอีกรายการหนึ่งป้าที่จะถึงมี2 รายการมีทัวร์เวิร์แล้วก็ CDFI ครับสวัสดีคมด้วยครับผมซ้ำศพแบบบลูทูธเหรออ๋อใช่เหรอ ซ้ำศพแบบบลูทูธแต่นี้วางบอมได้เหรอมีสิ เอ้า ซัพพอร์ตมันวางแล้วขึ้นได้หายใช่เหรอว่ะอันนี้ก็หายว่ะผมไม่เห็นว่ะถ้าบูมใช้กังโฮทั้งทีมในสไนไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ถามใครวะนี่ MT กับแบ็คลิสพี่ให้ใครให้แบ็คลิสครับ ผมยิงหายดี ถึงไมดอลผมจะอยู่ MT ก็เหอะ แต่ MT ตอนนี้มันไม่ไหวจริงว่ะ MT มันต้องไปจูนอีกยาวๆเลยอะไม่จูนคือแม่งไม่ไหวจริงโอ้ไม่ได้เข้ารอบใช่เปล่าถ้าชนะก็ได้เข้ารอบครับไม่ถ้าชนะก็ได้ไปต่อครับถ้าแพ้ก็คือไปเลยครับผมไม่ได้ไปจีนนะแพ้ตกรอบอะรอบเนี้ยเห็นตารางจีน24 ชั่วโมงซ้อมไป15 ชั่วโมงปะเนี่ยไม่น่านะถ้าให้ผมเดาผมว่าตารางแม่งน่าจะคล้ายกับตอนอยู่ชาร์เปอร์ว่ะถ้าให้ผมเดานะแต่ผมว่ามันไม่น่าจะแบบว่าซ้อมแบบ3 รอบอะไรเงี้ยผมว่าแม่งไม่ถึง3อย่างมากสุดก็น่าจะได้แค่2มีช่วงบ่ายกับช่วงเย็นช่วงบ่ายกับช่วงกลางคืนอาจจะเป็นแบบนั้นมากกว่าผมไม่ได้ดูนี่เลยพี่เจฟพี่ อะไรดูเลย พี่เปลี่ยนหัวไวนิ้วปะ ไม่เปลี่ยน80ผมต้องกลับใจโรเดิมมาเนี่ยหรือว่าเล่นตามที่ผมปรับเลยดี เล่นไปเลย แต่ระยะใกล้มันยิงไม่ทันอะระยะใกล้พี่ยิงไงทันอะพี่ใช้นิ้วลากอ่ะ เ
ใกล้ขนาดไหนอะตายยังเอามาดูดิเอามาดูนี่อุ้ยดูไม่ได้นี่หว่ามันเครื่องคนละเครื่องดูความไวสไน ดูทำไมวะเนี่ยความไวสไนเอ้ยน้ำมูกไปจะเป็นวัยรุ่นสิงอาจจะลองถึงแค่วันอะไรวะวันอังคารอาจจะได้สัก3 วันถ้าไม่ไหวก็อาจจะไม่ฝืนกูไม่รู้กูจะไปทางไหนแล้วอะถ้าทางนึงที่กูแบบกูพอไปได้แล้วมันดีกว่าเดิมอะแต่เวลามึงเปิดซิงค์อย่าเทรนนิ่งไม่สนุกนะทำไมมันไม่ต้องคุมปืนไงมันน่าเบื่อเราเน้นแท็กเป้าก็ได้เอาให้มันชินก่อนนะนี่ทีมันขาดตัวตึงเปล่าเลยเล่นไม่เข้ามือไม่มันขาดไอ้เจโปไปเจโปมันทำอะไรได้หลายอย่างกว่า FDX อะหลุมจอเชฟโปอะขาดเจโปไปคือแบบเหมือนเดินต่อไม่ได้อะขาขาดไปข้างนึงอะกระต่ายขาเดียวอยู่อะตอนเนี้ยลดมาเยอะจังก็ไม่เยอะนะลดมาประมาณแค่10แบบว่าประมาณ10-20ประมาณเนี้ยเพราะว่าไอที่ลดเยอะคือมันจะเป็นตรงหน้าจอมากกว่าเพราะว่าหน้าจอมันใกล้ลงแล้วความเร็วมันจะเร็วขึ้นอะต้องลดให้มันช้าลงอะไอพวกยิงออฟสโคปหันจออะไรอย่างเงี้ยส่วนไอพวกยิงตอนนี้ยังไม่ได้ลดเลยลดแค่ใจโลเฉยใช้ซิงค์แล้วเหรอจะใช้ซิงค์จะลองดูจะแข่งแล้วซัมมิต ผมยังไม่ได้เล่นเลยเฮียสัตว์เอ้ย Still stands a chance if they can do that. Yeah, I have to agree with you. You gotta huddle up, get yourselves ยังไม่ได้เล่นเลย hyped up as we move into this game. แต่กิ๊กผมจะรอก่อน This นะ is a do or die if you are Volt. Gotta be perfect on this next 3 maps in order to advance to the next stage and play at Wuhan, China, to play at the LAN event. And if you take down Wolves, that's going to be groundbreaking. Not here, มันก็ไม่เทียบหรอกแต่แค่มันรู้จังหวะว่ามันจะต้องส่งให้เพื่อนมันตอนไหนมากกว่าก็อีกอย่างมันก็อยู่ด้วยกันมานานด้วยแหละ We are asking for Volt to take on a very strong team in Wolves. And shutting them down is not going to be easy at all. Nian with a quick entrance into this first hard point. The KRM is going to pop one, but Beasta quickly sorts him out with the CBR4. Not quick enough, but Wolves responds equally as fast. With Zai getting a double for himself, Peg picks up a single one. And it's just all out control on this first hard point from the Chinese squad. Yeah, they got 2 players stuck inside this hill.
And this is going to be a spawn flip that's being made by Volt so far. They're going to be spawning on the left of that minimap, but that will not be enough for them to get some secure of hardpoint here inside as Zai continues to light it up here at this hardpoint. 4 in a row, make that 5. Going to be able to put in the pressure as Zai continues to light it up. Wolves been able to lock down this first hardpoint. ใส่น้อย 34 seconds and growing here at this hill as we do not see any sort of contest being made by Volt at the moment. Nian and the crew able to shut these players down every time. You can see จังหวะที่ใส่เล่นมาดูเล่นถูกไปหมดเลย And if you're Volt right now, you gotta find a way to adjust your positioning. Find a way to flip those spawns. หมดเป่งนับจบ to attack through, but Peg finds the triple, and already off the get-go, Wolves are confident enough to win their gunfights and this map as well. Peg just popping off as usual. Wolf's gonna be able to start off P2, but is that gonna last on their side? Because the favorable spawn on the side of Wolves now, being anchored down by the one and only Peg. Once again, 9 kills in hand. He just circles around, and just like that, the crack comes on through. Wolf will be able to win that back for a sliver of a second before Wolves takes over yet again. Wolf is just playing this a tad bit too slow for my liking, and Wolves on the other hand is gonna be able to run away with the match if this continues, Cali. Yeah, they are already running away, 59-16. Well, Volt will be gifted with that scrap time, but they are also gifted with the rotation on to next if they can win their gunfight up against Peg. But Tian there to try to put on some pressure already on the hard point as they try to open up this next hard point with them inside the hill. Peg will win this 2 gunfights. ไหวเปล่าวะ And they're going to be blocking off the spawns for Volt. ฟีดขึ้นแต่วูบอะ will be made by Wolves, and they're going to be claiming มีไฟ time ด้วย early ยากละเขายากละ This is one of the worst maps to play for Volt. They have played this map 4 times already, walking away with 3 losses out of 4. So the odds are not really stacked on their side. Wolves obviously have a huge potential of walking away with a massive victory here. Early rotation. จุดนี้เขาจะเอา1 นาทีเต็มเลยเปิดอันติกันหมดเลยอะ Player number 1 is going to get taken out. Real with a kilo 141 won't be able to do much. The player trying to circle around to take away the anchor. Spot gets annihilated as well. Everybody else lining up at the entrance. Wow. Playing out left, right, center. Summit belongs to โอ้โหมันเปิดอันติหมดจริงเปิดอันติหมดจริง Yeah, their pacing is ไอ้เหี้ยมันจะเอาเต็ม1 นาทีเลย are invested here by Wolves, and take a look at the lead, already 100 points. And not to mention, they're trying to also change this P3 to P4. You got Zai already moving around the next hill, along with Nian. จริงกังโฮทุกคนครับ Shotgun, so ไกลหน้าก็กังโฮทุกคนนะ and a Yopi shotgun connection near duets for Wolves at the moment as they ก็ไม่ทุกคนหรอกแต่ก็เกือบอะถ้าเล่น SMG อะ Absolutely, man, and Wolves just absolutely obliterating the คนเล่น place now, คนเล่น without SMG taking เล่น over กัง the โฮหมด spawns, อะ but that might just make กา up ลิ a น่า high price. But King and Peg, as I say that, will go ahead to clear out the spawns, consumes it for the side of Wolves, and now they've lost the hard point, but they've got the advantage. ผมไม่ผมก็กังโฮนะเว้ย They will be able to do that one after the other. Nian from the back, but Bista flips it around 180 with the wall machine. Won't be able to stop the player for the time being, but now King with the Sparrow on the play. เล่นกากกว่ากูเล่นซองอีกไอ้เหี้ยจีน It is gonna be Bista that circles around once again to keep the pressure on. Walt is slowly waking up, and they just need to keep just in this 28 seconds. They gotta keep ยังไม่ตายเลยดูดิฟีดยังไม่ขึ้นเลย เอื้อมันยิงเลยออกยิงเลย เอื้อมันดูตลกจริงเว้ยเห็นคนไม่ใช่เมซองแล้วเล่นแม่งหาเลย ไอ้ เหี้ยเดี๋ยวบอกมึงรอก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงรอจบตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไปฝึกก่อนไอ้เหี้ยอย่าพาจี้ดิ ถ้ามึงว่าไอ้โยปี้มาดูไอ้โคมาดูมันไม่ตลก absolutely outslaying Walt, not giving them a single inch at the hard point at all. Even before the unlock, they're taking control, and now with those power positions on the inside at control room, they're just slaying out their opponents. Nian roaming around, gravity ไอ้เหี้ย won't ตอน explode แรก as ๆมัน well. แต่งไอ้นี่กันนะ Manages เล to เซอร์ fly แดง away from that, is not gonna get taken เพราะมัน down. เห็น A โย tad ปี้ bit. โหดแม่งมาเกี่ยวเลย Won't be able to get a double for himself. Maybe even get the team of Walt into the hard point. Turns around, gets the 3rd kill for himself. Tagged up from the back. Exchange sorts him out so that Wolves can continue holding on to this first hard point. Barely has scratched on this hard point this time round from แต่ the น่าจะ Japanese จบว่ะ squad. Yeah, I mean, they couldn't get inside the hill. The lockdown is just so good for Wolves, and it's all about this close range engagements has been won by Peg and Zai. เดี๋ยววูฟจะหาติดไปเล่นจุด All these 3 engagements at the P1.
and you're finally be able to see Wolves get their attacks on going. They're going to be able to claim. มันก็มาดีอยู่มันก็มาดีนะ Again, getting its own 3 Ps. A 100-point lead will be made here by Wolves once again. You speak about a 100-point lead. I think we might just induct Volt into the 100-point club by the end of this by Wolves. Can they circle around and do exactly that? On to P2 now we go. Back and forth, we expect the play to be on this P2. And with Volt having 3 players there, they're going to be able to soak up a couple of points first. Exchange from up top. Fennec will be able to get the job done. Unlucky steps by for the side of Volt. And it is going to be the Annihilator play that is quickly defused by Zai. Gets the shot from up above. Peg drops by as well. Plays the trophy system. Gets a double. And Peg gets the trophy kill onto Rio as well. Things are all breaking apart for Wolf, and Wolf slowly but surely running away with the match. ทำไมอยู่ดีเป่งก็โดดขึ้นมาอย่างงี้วะ They got everything locked down. One player will be able to มัน stick เก่ง on โดด side. That's เลยอ่ะ going to be Mike to try to play some heroics for the squad of Volt to try to get some time in, get that 100-point initiated. But it's going to take more than that. You're asking for the squad to play perfect on this next coming hills is to try to come back up against Wolves and each and ไอ้เหี้ยใส่ค่าตัวนั้นได้เหรอ for this ไอ้ P2 ตัวบนน่ะ get to the โห last ดจัง 8 seconds, reach a 100-point and force yourself to play a reset. สองไว้อะ Try to take away as much as momentum that you can get. เอ้าไม่มีอ against ติ Wolves เล่น as we จุด open up 3 this P3. That one shot มี out of the เป่ง KRM prevents the Wolf from getting to that เป่งเล่น 100 คอวะ and now in the meantime it's going to be น่าจะ Wolves ขอ anchoring down this P3. It's going to be the cable car เนี่ยมาแล้วไง for the show. ไอ้ Maybe ไอ้ even ไอ้ the คิง finisher ก็มา here. แล้ว Nian will be aggressive ไอ้ with เหี้ย the เขาจะ gravity เอา so เขาจะเอา far เต็มมาดิ Can he จุด soak up เนี้ย yet another? He sees it and he เขา goes เปิด in ติด for ทุก the คน shot เลย as well. Peg from the back will be able to sort one out. Goes in for the claw investment. Operator after operator whipped out by Wolves to make sure that this is the final hill of the game. Mick needs to go in for a god nade. Etchan steps by with a purifier. This is going to be a back play. Unlucky step มาแล้ว by for the backup as well. จ้า Nian มาแล้ว goes in จ้า for a sliding two. No, ไอ้ three สัตว์ players, and he saves โดนปืน the ส้น hill ตีน for ไปดิ Wolves. This has to be the last one this way. Yeah, just 25 more points for the win. And you got Nian extending out. That should buy your team ลูกซอง some เอาอยู่ time. 20 more เอาให้ points for the win. GG. And they are looking to not just play this speed 3 well, but they're also trying to chain it here. As you can see, Nian already on the next hardpoint rotation. They're just trying to give this away from Volt, extend it as much as time as they can. And this is just strategies over gunfights here being won by Wolves. They have always chained that P3 to P4 and settle those early rotations, AJ. I mean, no matter what Wolf does now, there's just no way of winning this, man. 7 more seconds. Make that 5. Make that 3. Player number 3 now walking on in. Beastar taken out. 250 to 105. บายบายโว Wins it กลั out. บบ้าน Kicking the Japan squad of Wolf out of the เก่งนะ competition. They will เป่ง stay. เหรอ They will play เก่งกว่าพวกกู winner อะ Black List, International RNG, and ทุกทีมอะ later ทุก on. ทีม And อะ that will be on Wuhei. ใครจะได้กลับบ้านไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจ Chance to defend มอง ดูไอ้คนรอบไมค์การ์ดเอาไว้ against this Garena แล้วจะมีกำลังใจขึ้นมา Absolutely, man. It was a spectacular เธอเล่นตัวเธออยู่ใช่ปะมองลงมาไม่เป็นไรเอาเธอเล่นไปเลย แป๊บนึง เธอเก็บแรงไง พี่จะเล่นเหรอ ได้ครับผม ไม่กูเล่นกับมึงได้ที่ไหนกูยังไม่รีเจนเลย ก็เดี๋ยวเก็บให้ไง สวัสดีครับพี่ติ๋วพอสวัสดีครับ ถ้าตอนนั้นตัดสินใจไปเล่นไปจีนเล่นคู่ใส่ มันจะมีต้าอีกคนหนึ่งอะดิใส่ผมต้าดิ มึงฟังกูนะ ไอ้ต้าอาจจะอยู่ต่อสมมติมึงไปนะมึงโดนเด้งแน่ๆสภาพอย่างมึงอะ พี่ มัน พี่จะเกิด มัน ไป ไม่ เปล่า เอามึงไว้หรอก พี่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้โง่แบบนี้ไปเล่าพี่ผมก็ไม่ได้โง่ขนาดนี้ไง ถ้าผมไปจริงนะณปัจจุบันนะไอ้ต้าอาจจะอยู่มึง ไอ้เหี้ยแล้วพี่นับปัจจุบันอะไร พี่เขาชวนผมว่า2 ปีที่แล้ว เนี่ยสภาพอย่างมึงอาจจะไปอยู่เคแซดตอนเนี้ยไปเล่นคุยแค่นั้นแหละ เขาชวนผม2 ปีผ่านไปแล้วพี่เจฟเหี้ย สภาพมึงอะเราไปอยู่เคแซดอะ อันนี้เนี่ยของตะกี้ผมอะ ถ้าสมมติมึงว่ามึงอยู่ไหวไอ้เหี้ยแบบ ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมันคนละเบอร์เลย ดูมันเล่นดิเหี้ย ข้างกันจัดไอ้เหี้ย เอาจริงต่อให้แบบว่า จะไปแบบว่าตอนเอาช่วงแบบตอนซีซั่น1มาไอ้ที่ยังไงก็ไม่ไหวให้ตายก็ไม่ไหว ผมมั่นใจเลยก็รู้อยู่ระดับทีมว่าเหี้ยแม่งสูงจัดอะแม่งไม่ได้แข่งกับทีมอื่นเลยแม่งต้องแข่งกันเองด้วยเหี้ย
หลังหลังซ้อมมึงเจอไอ้ไซเฉาที่มาหาใส่ทุกวันเลย ไอ้เหี้ยผมโดนลากไปตบปะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนแย่งว่าลีดูดเนี่ย มึงไป ไอ้เหี้ยมันคนคุกเลยว่ะ มันไปจับมึงมาแล้วหัวมึงจุ่มน้ ไอ้เหี้ยยากุซ่าสัตว์ ำบอกมึงเล่นไม่ดีหรอเล่นไม่ดีหรออ๋อ เนี่ยคิคือนายถ้ามันเริ่มแข่งการไฟพี่บอกผมหน่อยดิพี่ดูในแอปจีนอยู่ใช่ไหม ให้ดู FG เนาะกูจะเก็บแรงก็ดิ อ๋อ อีก10 นาทีแล้วกันค่อยดู อีกนานเลย เก็บแรงตัวไหน 2 ตัวเลย ให้มันรีเจนมัน แต่ตอนนี้เก็บตัวกูอยู่ แต่ตัวกูชื่อพิกกี้อ่ะตอนนี้ตัวหลักกู เราจะกดเจอกันมั้ยเนี่ย จะเจอได้กูแกน4 เจอได้ ผมยังเจอแกน3แกน2เลยพี่ มันมากับทีมหรือเปล่าที่มึงเจอ ไม่รู้อ่ะ มันมากับรีเจนไม่เกิน10,000 แต้มหรอกไม่ชินจังหวะขึ้นสโคปอ่ะ อะไรมึงเปิดซิงค์อยู่อ่ะ ใช่กูบอกเคล็ดลับการเล่นซิงค์ให้เอาปะที่เห็นตัวไกลๆอ่ะ ให้มึงจำแบ็กกราวด์แมปเอา แล้วมึงเห็นสีไหนต่างจากพื้นแมปอ่ะมึงยิงเลยนึกออกปะ ไอ้เหี้ยผมยิงวัดไกลมากนึกออกแม่งหนักกว่าตอนไม่เปิดซิงค์อีกคิดแบบ แรกๆมันก็อย่างงี้มันอยากเปิดกูก็บอกอยู่เล่นใส่สโคปอะถ้าใส่สโคปเลยดอดไม่อยากให้เปิดด้วยแต่ถ้าไม่ใส่อยากเปิดก็เปิดเนี่ยเห็นปะกูดูสตรีมอยู่ตอนช็อตทะลุสโมกอะแม่งมันจริงเปิดซิงค์อะมันไม่ต้องไอ้นี่เลยมัน หัวเป้าแม่งดูดจัดอะตอนทะลุสโมกอะหัวร้อนอ่ะไล่ต่อไม่ทัน เ
อุ้ย มันเล่นเป็นทางแบบเอโอมันชอบเล่นแบบไปคนเดียวอ่ะไม่ตามกูเล่นกันได้ยังไงวะเฟนนิกกังโฮ ต้องลองดูผมยังไม่ได้ดูฮาวายที่เลยดูแบบพี่เดิมหน้าเธอไม่ถึงหงุดหงิดเขาแบบหลายตาแล้วเนี่ยบ่อยไม่ใช่เอโอคนเดียวแต่เลือดเอง เฮียตาย12ไอ้สัสเจอแบบไม่ได้เก่งเลยนะไม่เห็นสเกาใกล้ขนาดนั้นอ๋อ เห็นรอบไหนแล้วไอสัตว์เอ้ยถามพี่ยักหนาววะไอเหี้ยปอมไอเด็กเหี้ยตกรอบไปแล้วไอเวนโดนถามทุกวันเลยสัตว์อ๋อหมายถึงมึงจะหมายถึงว่าทีมอื่นแข่งรอบไหนแล้วใช่ไหมโอเคอยู่รอบกรุ๊ปไอรอบน็อกเอาท์ก่อนจะไปจีนอะ เวลาตั้งใจดูมันจะให้ความสำคัญมากๆแบบมากๆมีปีให้ ไอเด็กพวกนี้เจอกูยิงเจอเฟนนิกกังโฮกูไง เจ็บนะ ตอนเอเวอร์บินน้อยพี่ยิง เขาบอกว่าปีไหน อ่ะไม่รู้อ่ะ ตัวในบ้านเจ็บก่อแตกเฮ้ยมันอยู่ในบ้านก่อนนี่อยู่มุมใช่เหมือนมีมาถึงอะใช่
เดี๋ยวกูดูให้แข่งยังแต่กูดูไม่ได้แอปเจนนะดูไว้นั่นน่ะ10 นาทีวันนี้ไม่ค่อยตึงเท่าเมื่อวานเลย เต็มทีแบ็คลิสเนี่ย โดนแบ็คลิส40อีกวะเนี่ย โอ้ ก็ที่ฝั่งจะไม่ค่อยได้ไหนคือ มันยิงตัวตายตัวเลยคือเหลือทีมอะไรบ้าง ตอนนี้เหลือบูฟเหลือ MT กับแบ็คลิสกำลังจะแข่งแล้วก็โลคิงที่เข้าไปจีนแล้ว แล้วก็พวกที่เหลือยังไม่ได้แข่งมี DG อะไรอีกนะโอ้ยโดนคอน DG ที่อะไรกว่า ปวดแบบตายบ่อย ในหัวกูมีแต่ DG วะ พี่กายอะไรต้องหาก ลุ่ม วันนี้ไม่เจอโคบแล้วเหรอ ไม่เจอ หมดไฟอะโคบบอกควักก่อนว่าโลกูก็ไม่ได้ดูเลย DI มันตกรอบแล้วเหรอ ไม่ได้ดูเหมือนกัน เห็นโดนอะไรวะ EG ตบมั้งไอ้นี่มีบ้างข้าวหอมแดดเป็น อ๋อไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยว่ะเดือดเลยแต่ทีมตึงจัดอะ อะไรกินแล้ว เขามีเลเซอร์เพื่อนที่ไหนนะยังอยู่โดดเปิดได้นะขาได้ข้างบ้านทุกคนคน ผมไม่ได้ยินเสียงอะอะไรวะแยกเสียงไม่ออกใช่เป็นวัยรุ่นสิงอาจจะไม่ได้เล่นด้วยไอ้เหี้ยอาจจะอยู่ด้วยแค่2-3 วันแล้วก็น่าจะไม่ได้เล่นเลย กลับไปเล่นแบบเดิมดูทรงแล้วเละเทะอยู่ถ้าเกิดเจอพวกแบบโง่ๆอ่ะกูยิงตาย11อ่ะหนักกว่าเดิมอีกผมลองกลับไปเล่นเจอโลเดิม ไม่มีแอร์ดรอปเมื่อไหร่เลยอะ
ข้างล่าง แต่ถ้าผมกลับไปเล่น90มันก็จะยิงไกลๆยากใช่ปะ มึงอาจจะถนัดก็ได้แค่กลัวแบบตอนแรกที่ฟิล์มเองแค่กลัวมึงปรับแบบ100 กว่าอะไรไม่อยากให้ปรับแบบอะไรกูยิงให้ตั้งเยอะไม่มีใครถูกครับผม ไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่คือมันขยันค้ำกันหนอเพี้ยนที่ไหวเนี่ยโอ้โหยิงหลุดว่ะหลังมาอีกแล้วโอ้เหี้ยทีมกูชีวิต ไอ้เชี่ยนี่เขาชอบค้ำบนบ้านจัดเลยนะนี่ เหมือนเล่นคนเดียวเลยว่า
อ้เหี้ยนี่ไอ้ก่อนทีมคุณรู้ข้าวอ่ะแม่งเกิดมันขึ้นแต่บนบ้านอ่ะ ซ้ำเหรอ ตัวมีอ่ะไม่ไปไหนกันเลยมันขึ้นแต่บนบ้านกัน3 ตัวเนี่ยไม่เจริญเนาะแดดเนาะโอ้โหเห็นแล้วไม่รู้ไอดีเธอไม่ใช่หรอถ้ามันเกิดมาขึ้นบนบ้านมันเกิดมาขึ้นบนบ้านกันแพ้แล้วไม่ไงขึ้นแต่บนบ้านเนี่ยนะเป็นหาเอาไว้กันตอนนี้พี่เท่าไหร่ ใจโลหรือนิ้ว Targets in sight. ตอนนี้ก็ปรับเรื่อยๆอ่ะให้มันเล่นกับซิงค์อ่ะ ตอนนี้เล่น90ไม่ได้แล้ว เร็วจัด ไหว เนี่ยลองดูเอาเองนะ มึงหมายถึงอันไหนอ่ะ ที่จริงๆเมื่อวานใช่แต่เขาเก่งใช่ไหม ตามเนี้ย ดูทันปะ บางทีไปกับยูสองคนก็ยิงได้หรือก็ยิงค่ะ กันไฟแล้วครับ ทั้งหมดตีเลยคือแบบคือ เขาจะแพ้เก่งยิ่งไป60 ตัว ทีมแม่งไม่ทำขาดขึ้นแต่บนบ้านแต่วิ่ง อยากเขาจังเลยคนไทยด้วยมึงนี่หาเว้ยเจริญเนาะเดี๋ยวจะแข่งแล้วเหรอ กันไฟอยู่สวัสดีครับผมวีรวิทย์สวัสดีครับดีครับผมภูริพันธ์สวัสดีฮะดีครับเมื่อวานกูนอนตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งเลยก่อน พี่ แต่ พูดถึงไอโคมก็เจอโคบเลยวะ แต่เพื่อนกูไอ้ที่อยู่เนี่ยอยู่บ้านกันแต่กูหลับ เมาเปล่า มาเลยกูง่วงกูนอนไว้เดี๋ยวนี้ โอ้โหแล้วมาเจอโคบตอนฝึกเล่นซิงค์เนี่ยนะเฮียโอ้ยบ้าบอ แต่ถ้ามันหัวเนาะบ้าน
เฮียยิงไม่โดนเลยตัดยิงชู เอาดิ ใช่ยิงนี้ติดเลยอะไรนะใช่ยิงได้ยังไงครับพี่ไม่มีครับบอกไม่ถูกเหมือนกันนะอย่ายิงไม่โดนเลยเยอะเรียกสี่แปดฝากกระบอกอะไรใส่โมโนครับลองโชว์หน่อยไม่ได้เล่นครับแสดงว่ามันอยู่เองแต่ว่าเฮ้ยโอ้ยมันหลอกนี่นะเจอพี่ไก่ด้วยเจอพี่ไก่ด้วยเมื่อกี้เราเจอพี่จ่ายด้วยแต่เขาไม่ได้ลงทีสามโอ้โหไม่เห็นจริงๆค่ะเมื่อกี้ได้เปิดสิงปะไม่ได้เปิดนะเชื่อไหมนะโอ้จอดละ แข่งอีกอ่ะฟานรู้ปะ ยังไม่ได้ดูเลยพี่เล่นเกมอยู่ พี่ปางไปกดสิไอ้ดีนะไอ้ ไม่ได้เลย เดี๋ยวโชว์ไม่ได้
ขึ้นตัวค่ะ เนี่ยผมยิงไม่ทันนะ มึงก็ปิดไปสิ ทำไมพี่ไม่ไปยึดล่ะครับ ก็เพราะมันยึดไม่ได้ไงครับยังพี่ โอเคใช่ไม่มีคนเล่น RUS ในเกมเลยวะ เชี่ยแต่27อ๋อทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมพี่ฟังได้กล่องที่มันสุ่มใช่ มันไม่ใช่กล่องที่พี่ฟังได้เลยเฮ้ยพกสวยไหม แบบ พกทัวร์นาเมนต์อะไรมันพกก็สวยอยู่แต่ว่าสกินสวย โอ้จะได้หนูอยู่แล้ว ก็สวยเด้สีเขียว เอาดีปะ แล้วแต่ แต่ถ้าเอาก็ต้องเติมคืออ๋อเอาก็เก่งโบกพี่ปังเป็นโบก ยิงดูเลย ไหนดูแหละ ก็ดูที่2ยิงกับที่1ยิง อ๋อเหมือนเล่นคนเดียวอุ้ยเปิดไมค์เพื่อนนะพี่ปัง นี่ตรงกู เฮียผมเล่นสไนเฉยเลย เปลี่ยนโลเปล่า ตัวไวกัสเหรอพูดแล้วไหม เขาบอกเบอร์ซ้ำเหมือนเมื่อวานโทรเป็นพี่ปังพี่ปังพี่ปังได้ยินไหมเขาบอกว่าเบอร์ซ้ำเหมือนเมื่อวานโทรไปโทรแบบนี้นิดสิเขาบอกว่าเบอร์ซ้ำเขาเนิร์เขาเนิร์ มันจะกดรีพอร์ตกูปะเนี่ย มีสิ เฮียไม่ตายแล้ว โอ้ยปีกอะไรก็กิ่งตลกอ่ะแบบอยู่ๆเขาเปิดเลยเบอร์ซ้ำเมื่อวานยิ้ม เอ้ยแข่งแล้ว เอ้าจบยัง ตังค์เลยพี่50 บาท
สนุกเลยก่อนเลยเด็กถ้าว่างเลยแรงแกนอะเดี๋ยวกูนึกว่ากูเป็นไอ้ไส้เซมเล่นนี่กันชื่อมาดิคนไหนพี่ใช่ไหมจอยซี่ใช่ไหมซี่ โอ้ยโคไม่ยิงทนายโดนกูอีก นี่ยังสั่งเล่นคุยเอาคุยเห็นวีเกิดไหมจะฟังไม่รู้เหมือนกันโอ้ไม่ตาย ดูวีอะพี่ฟังเนี่ยถ้าเห็นป่ะเนี่ยถือวีปุ๊บพี่ฟังดูบนหัวเนี่ยก็มันจะวี เอ็กไนมันแรงจังไงอีจีอะแรงมากอุ้ยแฟก
นั่นดิ Someone needs to find the flank around, and that's going to be Incendio. Big fights coming on through. If he wins this against AG, the advantage to แบ็กลิน Almighty. เล่นแผนนั้นไม่ได้เลย Yeah, อะ that's going to be โดนแก้ a really important kill here, but fight and also the was approach that, here at this but- bomb site. Mm. Wow! Mm. Will be shot down by Shut Up. That's a And then great fight. haircut there made, but it's going to be all traded up as the first blood gets exchanged. AG finds Incendio. He has opened up the back here. A potential flank could happen here for Blacklist. Great flank from AG, but the timing is just a tad bit off. In the meantime, Rage will be able to hold down the fort, finds the FDX. Shut up and Irfan J taken out by Rage and Jabin. One final player left in the mix. It's going to be Heaven. Quick scopes all around. Will be able to find one. Can you find the second? Jabin says held to the no. 2-4. Almighty held as Blacklist pulls ahead. They're pulling up ahead, and I think the reason here why we are seeing AMT really struggle when it comes to those retakes is that the range. There's so much range in the game. You have Incendio with that sniper. You got Shut Up with that scope as well, along with Heaven. And one has to drop in that sniper and play those SMGs, knowing that Blacklist has been doing well so far, planting that bomb. Once again, a four-man stack towards the B bomb site. Almighty has not adjusted their defensive ไอ้เชี่ย stature แว่นซิ here. โก้เขาไปเล่นเกมเฮียอะไร All วะ three of the long-range engagement Hello. specialists moving towards the man, mid I side of think- the map. มึงเอาไปดู Heaven มัน backing คือ up เกม there แล้ว from วะ Jay, but finds no angles to work a snipe at all. Rage. เกมเฮียอะไร Nade วะ will be tossed on in. Finds nobody just Oh, yet. here, Jabin, Wing on the Pan, other you hand, don't- finds the foot of Shut Up Oh, and killer takes one his deal. leg off. And then that's a nice angle for Shut Up Ibang there talo. for Jabin. But now เฮียอีจี you're นี่ gonna มัน see ตบ the ดี push จัดเลย coming นะ through เฮียเม here. ล A ดา little ว bit เนี่ย quick once again for AMT. They're ทำไม attacking เอ็กนาย one มันดู by แรง one. จัง Individually, you're not gonna cut it Yeah, through man, when you have โคตรดี Yato as one of the better SMG duelists here for the side of Blacklist. มันคือเกม doing อะไร the อ่ะ initiative. พอไปดูให้หน่อยดิ An early 5-2 lead, Yeah, and bro, we're starting to see quite a pull-away lead now for Blacklist here at the attack side. เกม This เฮีย is อะไร a pretty วะ quick match from the get-go here. Almighty slipping. Blacklist International very happy with that fact. And they're going to be running away with this once again with a push towards the B bomb side. This time Incendio swaps with Irfan J. I love this setup a little bit more. Almighty getting a little bit more serious. อ๋อผมเห็น Incendio พวก should ไอ้ be เหี้ย able to hold down the OMG fort a มัน little เล่น bit กัน better อะ with that มันคือ right เกม again. อะไรไม่รู้ FPX circles around. AG will be found. Almighty with the พวก man ไอ advantage. OMG มันเล่นกันทุกคนอะ That's a good pick there. The Hey, layover, game, the yeah. flyover gonna be dealt with. You got that mid-map control. Yeah. You're finally setting Incendio there at the sniper's nest, but you're still gonna have to worry about this long-range engagements. But that soon will be cut down by Heaven. The stuns are so well off connecting here for AMT. That's why they dropped these last 4 players, AJ. And that was the only adjustment needed from the side of Almighty to throw a long range เมื่อกี้มึงได้เสียง a นักพากย์ player ด้วยอะ on the ไอ้ side เหี้ of ย the นั่น B ด้วย bomb site so that they can แบบ control it a little bit better. Mm. I'm just a ไม่ little ได้เลย curious as to why they didn't go for that โอ้ move a ย little bit เอ้ early ย on. It's not like they didn't figure it out. They know that would have worked. So it's MT just ไหวปะ Almighty, I believe, giving Blacklist International a little bit of confidence before crushing them. ไม่น่าไหวอะ Maybe a little bit of mind ยัง games ไง very โอ้ early ยังไง on from แบ็ the คลิสก็ช Singaporeans. นะวะ Yeah, I think so. That could be the case. As you can see now, they're gonna be switching it up a little bit. They only have one sniper here. That would be Shut Up, but Jabin now finding that kill onto Incendio. Finding a second onto Shut Up, man. This nasty snipe, Jabin turning into a J-code. Absolutely. Heaven will be able to find one with the Fennec. It's got taken out of the equation. Made AG on standby to trade him out. Smart play by AG. Playing it well with that information. FBX and Irfan J. Clutch King with the bomb in hand. Needs to turn the corner. Can he find someone potentially ตัวเล่นฟาไฟ come across 84 Yato in the next few seconds? ฟา But ไล if ท์ he does 84 พี่ not make a mistake, he can find the plan. FDX on the G other game. hand needs to survive this encounter against Rage. Irfan J. Yato easily eaten up. Now they get information. They know exactly where the bomb is. They can rotate around and pile the pressure on Almighty. Yeah, they can rotate out that A side. That A side is pretty clear, and you do not want to have 3 players stacking on you there. The B side, it's just so stiff. It's just so tight that you're gonna be able to get overwhelmed as soon as those headquarters Uy, gets pusang opened gala. up. But Jabin, great angle there. That's going to be a 1v3. That's a beautiful angle held by Jabin. Leaving Clutch King all alone. Can he clutch it out? แอดคิง Still have the clutch 2 genes คิวอะ alive and kicking ตอนเนี้ย within him. Irfan J slowly flanks around. ขา Should ล be ง able to ขา find ล 2 ง players in a couple of seconds. What well hidden behind all of those barricades. Irfan J does not push on fourth. And now with an opportunity to come across Rage. Time's running out. 27 seconds. Will go ยาก for the แล้ว plan. 3-1 Rage does มัน not มัน hear คัด it just ยาก yet. เลย Will เดี๋ยว go นี้เนกอะ ahead. No, ไอ้เหี้ย doesn't แบบ even ทุก go ที in ม for มัน the เซ peek. ฟไปแล้วอะ But a 1v3 retake now for แม่งไม่ได้ Blacklist. ขัดง่ายหรอก The นะเว้ย angle เหี้ย Irfan J staking here is เจอ going ทัวร์ to จี be น for เข้า the ไป approach. เยี่ยงหยิมทุก Has ตัว to be ไม่ไล่ยิง pure. สักคน Finds the first one onto แม่งเล่น AG, เซ but ฟกันแบบ Jabin โอ้ just too good with the Fennec. Would be able to close this one out. He's got You 9 good. kills before this bomb gets defused. And that's going to be 3-round lead
ไอ้จัก for the ร side ก็ of ขัดไป Blacklist เถอะ here at this meltdown S&T. Finally, Almighty starts playing this well, but Blacklist has gotten 3 rounds too many. Can they recover from the situation? They've got the bomb. They've got the ability to dictate the pace this time round as well. They just need to deal with the J-Goat. Yeah, Jacob has been so profound in ไอ้ those เชี่ยแม่ง moments โคตร engagements, อวย and ฟิ they ลิป have เลย been on สัต the ว์ long range. You got Yato on the close range. เจ and this ก๊อต dude แม่ has มึงไอ้ worked เหี้ tally ย up a lot of good shots along with AG who has been sneaking around like Cnan from Q9 in the map like Meltdown, but you're gonna have to find a way to get this first kill first. Heaven finds Rage. That's going to be the first blood. You do also put that bomb down at the B side, so now you just have to stand your ground on this fight before retake. Long range Heaven, can he manage to pick off yet another player's skirt on the rotation? Will manage to get the cross without being spotted by Heaven. And with the plant now, a 4-man retake, everybody stacking on each other. They want to just go out for an all-out gunfight now. This is just it. If you're trying to take this one on with the gunfights, I think it's Blacklist that has the upper edge, knowing that AG and Yato has been popping off with that SMG. เนี่ยมัน As ดู you แร can ง see จั now, ง all 4 go มันเล่น down. มันเล่นแผนแบ็คลิสต์เหรอ Standing, it's down to a AMT เล่นแผนแบ็คลิสต์อะ Irfan spotted out by Yato. Yato ขอบ goes คุณ in for นาย the ได้ aggressive ใครๆก็อยาก maneuver. ได้ Irfan does not spot him. Instead, tries to play the defense. Does get the player. But the timer now runs out. Almighty Clutch King manages to save the day, even though he goes down. It's all about those fast reactions that you really have to consider here for AMT. Irfan J has been called the Clutch King for a reason. He knows how to make rounds into ones and how to make it a win as well, and he has been able to exactly do that here on that B side. So that should give some chance for AMT to be on striking distance, and if they could get this round, they will only have a 1-round deficit. And เฮ้ยแบ็คลิสต์มันไม่มีระเบิดสูตรสักคนเลยมันปาความรู้สึกล้วนๆเลยอะ ที่ผมดูอะตั้งแต่มันแข่งวางบอมมา And an open plan at the big chimney. This is going to be quite tough for the retake on the side of Blacklist International, and they got suckered out to rotate towards B instead. The timing could not be worse for Blacklist. NT จะกลับมาไหม 35 seconds to go. ยาก They play the retake, and down in mid, it's going to be Incendio with the LK24. ถ้าตอนเนี้ยยากแต่ทัวร์หน้าไม่รู้ถ้ามันจูนกันติดแล้วอะ No one. And Heaven will have to try ไอ้ to ไม่ find รู้ a ทัว way ร์หน้า to ไม่ได้ get เอา the ไอ้ shots โค้ on มา going ก็ on ได้ this mid map, try to intercept these players from trying to push. One goes คุยกันยังไง gets the คุย kill. ผ่านไอ้ชาเนฟเหรอ Lockdown. เออ มันก็พูดได้แหละ Gets that as well. And just like that, AG and ไอ้เหี้ย Yato ใคร they จะไปรู้ managed ไอ้ to โค้ก circle อาจจะ on เอื้อม around. ละอา Having ทีม the มัน last ก็ได้ player เหี้ย alive มัน and ไอ้ kicking. เหี้ย Will he ไม่ be ได้ไป found? ไหนสักที Circles around. No angle onto AG, and the defusals too easy for him in a situation like that. หรือว่าต้องไปวัดหมดยิง Round's over. ยากยากยาก That's just unfortunate. ผม for มองว่ายาก Heaven หมด there. อะ If the bomb could have been more อย่าง exposed มากก็น่า open จะสู towards สี the อะ map, that could have อาจ been จะไม่ได้ easy ขาด pick อะ for him, but that's not going to be the case, and that's going to be still another 3-round lead for Blacklist International. And they สุ could ดท้าย not ยังไง really ก็น่าจะไป go จ far บที่แบ็คลิส beyond ต์แหละ the 1 นะ round ว่า deficit. ความรู้สึก So แก this is going to be ยี่ quite a จี challenge. If they give this one more round towards Blacklist side, it is going to be match point, and you have to be asked to play a perfect game of S&D to get right back with a win. Ace wide open. FDX the only annoying one to deal with at this moment. Player to FDX finding that access, and Heaven will be able to find Skirt, drops him on the ground. Irfan J moves in for the plant. At the very same time, the 4 players on the side of Blacklist International rotating around from the B-bomb side. They flank from the office side, and they're all going to go in with a single focus maneuver down mid. And towards the right-hand side as well, Cali, this is a very possible retake. Approach is going to be important here. It has to be Rage opening it up, or it could be Yado. 25 seconds left for AJ. FDX now. เฮ้ยทามมิ่งไอ้เหี้ย Yato finds him. AG won't be able to shut down FDX. Heaven trades one out. Irfan J shut down. Heaven quick scope finds the savior. Someone was saying Heaven's washed out. มาแล้ววะ I wonder. I wonder. I wonder. Well, he just has 9 kills right now. ถามมิ่ง He ไอ only เดีย has โคตรเฮียเลย the- เมื่อ only กี้ has the total Just kills 9. in the game. แบบเซียว Just วิอะ 9. ที่แม่งหันนะ Nothing to scream about. Oh well, of here course. we go, AJ. The engagement between Almighty and Blacklist, always hot. But Blacklist managed to pull ahead earlier on at the start because of a very weird defensive เฮ้ย setup เฮีย out วัน of นี้ภาพแข่ง Almighty. ชัดจัง Setting Irfan J, the Clutch King solo on สังเก the ต Fennec to guard alongside on B. That's a huge
misplay out of the Singaporeans. เฮเว่นพี่ว่ามันจะเลิกเล่นจริงไหม Clutch it right back. Irfan J with the plant this time round at B. ไม่น่าจะจริงหรอก No engagements just yet. That bomb หรื will อเปล่า come ahead through. Shut up finds 1-2. ไม่รู้ Easy เหมือนกัน finds นะ another player rotating in as well. Will throw the concuss real quick. ไม่รู้ว่ามันไปติดปัญหาอะไร Irfan J uses that. Manages to อุ้ย take one down. Shut อย่า up มา and แล้ว backing him up, and this just goes down for Almighty to pull the 6th round to their ก็แผน side. แบ็กลิสป่ะ That was just disgusting. 13 seconds before the plant, and เล่ already นแผนเดียวกัน it's done. Almighty looking like a different beast right now, and it all starts with Heaven leading like an example, man. 11 kills in the game. Ever since he's got back to that sniper, he has found his confidence yet again. Has been the de facto here for the squad of Almighty as he tries to switch it up here with the Fennec this time. The bomb plant there, trying to find a way for some players to try to overextend, and that's going to be Rage. They will spot out on the wards toward the chimney while they're trying to BC up, try to push here, create some space at this B side. We haven't yet seen any bomb plants just yet. They're trying to make this one very solid on the setup. Totally forgot it's Father's Day today. Happy Father's Day, Bobby, and as well as all of the other fathers out there who are tuning into the broadcast. Hope you guys had a great celebration together with your kid or kids กับพี่แผนแบ็กลิส and your spouses. อ่า Almighty trying to find the อุ้ย equalizer here. เหี้ย Plan executed already. 35 seconds on the retake for Blacklist International. They're stacking this up good. The lethals have been expanded already. They can still work around with the concuss. สวยแล้ว Heaven แทงไม่ได้แล้ว Out in the open, Switchblade strikes quick. Rage finds 2 for himself. Concuss could not go in for the switch. สวยแล้ว But Yato will be able to finish that off. Strings it along to shut down Incendio, and หมด third finds FDX. What an easy play. Blacklist on the match point. It's just an explosive SMG slugfest here for Blacklist in the last round. As soon as the stuns connect, it was Jato pouncing, it was AG on the bounce as well. And they have been the de facto here for Blacklist. 15 kills for Yato, 14 kills for AG, and they have been the reason why AMT kept on struggling on their close range engagements. Now at a match point, potentially can close this one out here at this round number 14. Rage? Very aggressive. I thought he was just going to walk into those 2 players. Spots out the corner, walks towards it. So no information, no audio cues given away to Almighty just yet. Jabin circles around. This is going to be tough. Heaven already on standby, but Jabin says bye-bye. Not good right now for AMT. Every time that they get first deaths, they always turn it into a round lose, AJ. Oh, absolutely. Irfan J. Clutch King finds one, but Rage and Scared quickly equalize and bring the numbers right back to their side. Incendio and Shut Up now. Shut Up finds one with a quick one. Locus Electron in the hands of Shut Up. Can he find a quick aim in here? Booms! He takes Yato right out of the round. Jabin on the other side will be holding on to that angle to force Shut Up out. Incendio trying to back him out. Skirt will be taken out of the equation, now leaving Jabin all alone. He tags up Incendio for the finish. Yeah, Incendio goes in for the slide. Jabin's ทันด้วย position has been given away already with a sliver of health. He backs away. Shut Up circles around, finds him, and drops him 6-7. One more round เฮี for ย the มาตึง equalizer. ว่ะ And perhaps even in overtime. That was a great recovery made by Almighty. I mean, that slugfest at the A side has been back and forth, but the good thing here was that the last 2 players from AMT is able to keep it composed. They slow it down. They try to get the read on one of those entrances, and when Shut Up was able to find the right timing, they're able to come in with the bounce, and they're able to win it as well. Now they're going to go in there very aggressive at this อุ้ย A เฮ side. เว่นเห็นระเบิด Already know Blacklist is going to try to make a push towards the middle, and the nade from Irfan J, that should settle it down. It's good. Jabin เรียบร้อย stepping it up. Incendio will be able to find one trade. Heaven as well, and he equalizes the number. Incendio's really low. It's good. Finishes him off. Heaven, can he roll around? เฮ้ย Finds ทีม one ก็ต่อ shadow taken out. AG goes for the trade, but does not ไอ้ find เฮียตัว Heaven. บวกดี Switches around the position, and now Heaven on the prowl for the attack. 2v2. The bomb on the ground. Attacking side of Almighty. They've got the advantage. They've got everything on. Blacklist just trying to stack this one, and they're gonna be able to Shut Up in between. Caught in the yak as well. And it's Heaven as the last man standing. He's got a switchblade to play with, and is trying to settle for that plant. But for Blacklist, they're trying to get this guy to plant that bomb, and they are gonna try to play for a 1v2 retake. But he's gonna try to go in, get those contests, but it's not gonna find no info at the moment. Trying to swing this one way behind their base to try to spot any of these players from trying to sneak in. Smart play by Heaven. Can try to play his chances over at the B bomb site. Stacked right below the flyover is Skirt and AG. Both players with the SMGs in hand. Fennec as well as Switchblade.
Switchblade in the hands of Heaven should be able to take the 1v2, no problems whatsoever, but it's all going to depend on his position that he holds on to right after this plant. 22 seconds going to be brought up to 45, and that's not in favor of Almighty. He has to play his angles here ตัวตึง correctly. วาโลอะ These last two players from Blacklist ain't no joke. That's going to be the SMG duo, Scared and AG, trying to break this down, win this map, and avoid this map from going overtime. Heaven playing it patient. It's going to be the นี่ทำนี่อีกแล้ว down, and this is all on the side of Heaven now. He flicks it. He makes a mistake, and Scared ends the game. With the นี่ทำไมหมด Almighty ทำไมรอบนี้ทำให้มาดูเฮี้ยกันทุกทีม and เล this ยวะ was such a winnable game for them if it was not for the blunder in the first 3 rounds where they kept stacking Irfan J all alone for the defense on B, pretty much leaving it wide open. 3 easy rounds for Blacklist, and you're not going to be able to take that back from them. ขอสัก5แป๊บ Yeah, ไป that's going to be the first map now in 5 แม favor ป of Blacklist, but I really เออ love ไหน the ก็ step up ตึ here งๆหน่อย for อะ Heaven. 5 แมปก็เอาให้มันตึงหน่อย มาซิงกับซิงหรอ หืม ซิงกับซิงวัดกันไหม วัดเฮี้ยอะไรจริงๆเนี่ยแรงไม่ได้เลย เอาอะไรไปวัด หนักมาก หนักแบบปวดหัวเลยอ่ะ นี่ปวดหัวกว่าเดิมเลย ไอ้บอลไม่เล่นหรอก อะไร จริงๆช่วยเล่นทัวร์ BR เล่นคุก10 นาที ไม่เอาอ่ะ ทัวร์นี้แม่งสกินมันกากอ่ะ มันบอกไม่เอาอ่ะทัวร์นี้สกินกาก ก็เล่นหน่อยไม่ได้หรอ แล้วสกินมันกากอะกูไม่อยากเล่น ก็สกินมันกากแต่กูไม่อยากเล่น เอาไว้แบบสกินมันสวยๆแล้วค่อยเล่น ไม่ได้หรอ เราสกินมันสวยแล้วค่อยเล่น บอกไงนี่อ่านให้ฟัง มันไม่คุ้มไงกับการที่มันจะต้องไปเล่น BR กับเพื่อนสกิน มันไม่ เยอะๆ คุ้มไงกับการที่จะไปเล่น BR แล้วต้องมาเล่นสกินเนี่ยพูดเนี่ยผมก็ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ผมคุยกับพี่ ไม่หก ไม่ก่อนมันพูดเขาไม่รู้ แล้วเล่น MP อยู่หรอ ตอนนั้น มันเปิดซิงค์อยู่ มันอยากมันอยากเก่งแบบบางคนไง แบบ ไม่เข้าใจมันเหมือนกันว่าทำไมมันต้องอยากเก่งแบบบางคน นั่นแหละดิผมมาเล่นทำไม ตอนเล่นกี่นิ้วหรอ ฮะ เล่นกี่นิ้วสั่ง เ ยังเล่น4 นิ้ว4จะเล่นเหมือนกันเล่น4 นิ้ว หลกเสือกหลกเสือก ไอ้บอลพูดเหรอได้เหรอ แรงไปป้าบอลไม่คุยด้วยแหละอุ้ยว่าไงพี่ปังเรียกหนูปะไม่บอกได้เลยทำไมทิ้งถือตอนไหนสอบก็บอกเลยโอ้ย เดี๋ยวฝั่งมัน เย้เย้ยา
ม่ทำก๋วยเตี๋ยวเชิญแต่แม่ทำก๋วยเตี๋ยว ไม่รู้คุยเองดิคุยเอง ฟังไปแก้แค้นให้หน่อยสิติดตาม บางครั้งมันก็เร็วบางครั้งมันก็ช้าว่ะนี่ใช่อะไรวะ เคยลองเล่นปุ่มแบบพี่เจฟยังไม่เล่นเล่น4 นิ้วไม่ได้ ยังอยู่3 นิ้วอยู่เลยเนี่ยแล้วลูกซองใส่ดึงขาไอ้เฮียสยาเหรอไม่รู้แม่งใส่เปิร์กผิดมั้งกูก็เคยใส่ไอ้เฮียรูปแม่งคล้ายกันรูปมันเป็นตัวคนอะถ่าย16เลยอะน่าแม่งยิงแบบปวดหัวเฮียครับสวัสดีครับผมเซนยาวสวัสดีครับอาจจะมึนกับMoblieวีก็ได้ไอ้เหี้ยMoblieวีมัน60อะ
อืม แข่งแล้วเหรอไอ้เหี้ยอาร์เซนอลด้วยอยากดูพอดีเลย Early opener and shut up does the โอ้ dirty on them. Yato does straight him แต่ out, เอ็มที but นำ the other players are there to sort it out instantly. 120 to 27. ทำไมแมปมันมินิแมปมันใหญ่อย่างนั้นนะ Catching up now, Kelly. Yeah, look at this. Shut up is the only guy right now with 21 kills in the game. Everybody is Map on โค single ตรใหญ่เลย digits except for Yato and Scared in Heaven. This guy's been able to pop it off, but in this P4, right as we go to the batteries, this is one of the most craziest spawns that you're gonna have in the game. As you can see, everyone might spawn right in front of you, and Blacklist doing a great job controlling the map. Blacklist ไม่เคยซ้อมแน่เลยอะหรือเปล่าวะแล้วมันมาถึงไม่แบนวะ Most time they've done so far, but it ain't over yet. Shut up, just kept coming with the gunfights. He is holding Blacklist at this point. Oh, absolutely, man. And then, of course, the circle around as well. We'll get a double and on a force spree for the one and only Shut Up. Finally gets traded out by AG, but the damage has been done already. Almighty on the hill. Final 10 seconds to go. They slay out Blacklist yet again. And after allowing Blacklist to build up a little bit of momentum, a little bit of confidence in that first match, they are absolutely crushing them right now. Yeah, this is just คุ้มนะ a เนี่ย night and day performance for Blacklist and a No, night and day no. performance for Almighty. They have given away those 3 rounds at the S&D. ด่านอะไรด่านอาร์เซนอลครับ Fool around. They're going in for the beatdown. 100-point lead as we open this up. But you're gonna see Blacklist winning those early gunfights. They're gonna be able to hold the hard point for now, as the showroom control is gonna be held over by AG as the anchor. But FDX able to sneak on by with the help of his squad. They will be able to lose their early gunfights, but they should be able to flood this as they're able ใช่ได้ to ไป flip กิน the อะไรมา spawns. Big hill Oh, on this setup oh. for P5. Blacklist International now stacking 3 men on the objective. Almighty flanking around from 4 Oh my different corners, God. and they will be able to win out. Gunfight after gunfight after gunfight. นี่ยืนโคตรเนียนนี้จะเป็นไม่มีใครเช็คเลย They slay out. Everyone goes down, but Heaven still stands to hop onto the hill. Backs away to play a little bit of timing for himself, but that will not work against Skirt. This is a much better performance out of Blacklist International. Finally, the hill working in their favor. And finally having some life as well. Not only are they going to settle that early rotation, แต่ but มินิ they แมป got แม่ง an ใหญ่จริง opportunity to win this gunfights and bully out Almighty here as we open up the โอ้ย reset. งง But Heaven, he has been on mainstay for this squad right now in terms of finding those early rotations. He will be able to shut down one of the players that is located right now inside of the hill. And he's sticking to a corner where you're going to be able to find a lot of kills. And finally, he gets dealt with here at this map. But โอ้ย Almighty doing a lot better, but a Blacklist trying to find ways to contest the hard point here this time. Operators on the prowl, and that was just a little premature from the side of Blacklist. He didn't have Yeah. much backup, but now finally the players do สุดเดียว arrive. อุ้ย Slay out Almighty. 3 of the operators on standby for Almighty for the investment. They're not going to be whipping it out just yet. They want to take these gunfights. They know they can command a little bit of advantage here on P1 as I say that FDX finds the slay. CBR4 on the prowl for Heaven as well. 3 players on the stack for P1 now. On this reset, Almighty still continues to do extremely well. Final 15 seconds potentially given away now as the 3-man stack from the side of Blacklist is going to be quite uncontrollable. Early rotation towards P2. แบ็กลิสต์มึงโดนอาร์เซนอลเนี่ยแหละไอ้เหี้ย Yeah, set up by FDX as they're going to be him. Having to win this island Yeah, gunfights. He finds one onto AG. That's going to be a very big kill as his teammates are going to try to reinforce coming off from that P1.
They will not have the early rotation. They will not have the sponsor as well, but if they have the operators working well, they will be able to win this gunfight. แท่นเทพอะแท่นเทพอะ After struggling on that first set of rotations, have finally got themselves to calibrate, but still not enough as AMT เหี้ยแท่นเทพ finds เลย six อะ เอา in the โค kill ตร feed. ยาก This is the smart play out of Almighty, saving their operators on the P1, which was way too tight to play on, very risky as well, especially if you're going to โห be ดู bringing มุม something ไอ้ like the เหี้ย Shadow in or the War เพิ่ง Machine. ได้หมดเลย They อะ wait for this P2, open grounds, outslaying their opponents, and of course those operators giving them a huge advantage. The Preddy will be teased a tad bit. I don't believe it's brought into the matchup just yet. And of course, the players on the side of Almighty continuously slay. 200-point barrier broken by Almighty with 18 more seconds to go. And Black ไอ้เหี้ยมาแพ้แมปใหม่ breaking this hill. They give up. They ไอ้ find the สั rotation ตว์ towards P3 instead. Yeah, this is going to be แล้ว good เสีย news ง and ไม่ bad แบน news as ด้วย well. นะ Good news, you're gonna have that early rotation, but bad news, you're giving away the scrap time for Almighty. He's already in with 221 points by the end of this P2. Now you're gonna have to be tasked to play perfect on this jet deck at this P number 3. And Shut Up is gonna try to cut the rotation, get that anchor away from your team. And this guy has been popping up. Look at him, 39 kills to the game, AJ. Absolutely, man. Of course, Shut Up is on a roll, but FDX slowly but surely catching up with him. The rest of the players on the side of Blacklist just struggling a little bit with the engagement. They are struggling with the map overall, and that is most definitely paying dividends in terms of how they are engaging out there in a 3-man. And now the advantage in terms of spawn for Almighty as well. This game is pretty much over. 35 seconds to go. Blacklist can't seem to find a break. They don't have no operators except Yatos to make a play with. And the question is, do they want to invest this and drag this match out, or do they just try to win out this next game? 8 more points to go. Preddy's going to be brought on in, and this game is all โดน over ว่ะ Cali. Blacklist just got owned on Arsenal. มุดท่อไอ้เหี้ยมุดเลยสัตว์มุดไปเหมือนตายฟรีอะ Dominant victory. More than 100-point victory, 100-point lead on that matchup on คิด the อะไรอยู่ Arts เรื่องด่านนี้ Arsenal, MT and เลือก you can really tell that AMT they really got แต่ their แต่ไอ้ assignment แบ็ค booked แต่ up แบ็ค here. ลิสต์ They มัน really prepared for ไอ้ Blacklist เหี้ย and they brought บอก in ว่าไงดีวะ the first Arsenal ไม่รู้ว่าแม่งซ้อมมาหรือเปล่าเดแต่ MT อ่ะซ้อมแน่ MT อันนี้ชัวร์เลยว่าซ้อมจริง ดูจากจุดยืนดูจากลายวิ่งแล้วอะ อยากอยู่ใกล้ แต่แบ็คลิสต์อะไม่รู้ แต่เละเลยแม่งเละจริงไอ้เหี้ย เอ้ย เละสัส เอ้ยอืม โอ้ยเหี้ยห้ามแมปสินะ ถ้ามึงเลือกอาร์เซนอลมาแบบเนี้ย เอ้ยเอ้ยมันอะไรเนี่ย กอดอะ เจ้าตัวโปรด เลย เอ้ยนี่มันดีอ่ะ การกระตุกกลางโฮนเลือกใช้แบบไหนดีครับ มันแล้วแต่พี่เลยว่าพี่อยากเล่นอันไหนมันเล่นได้ทั้งคู่ครับผม มันเล่นได้ทั้งคู่อะถ้ากังโฮมันก็จะมีมูฟเมนต์เนี่ย ถ้าการกระตุกก็ได้ยิงได้แบบชัวร์ๆเลยถ้าการกระตุกอะแต่กังโฮก็ได้มูฟเมนต์ พี่ปัง ไม่รู้ว่าแบ็คลิสต์งงแบบไหมแต่รู้แค่ว่า NT ซ้อมมาแน่ชัวร์ๆเลย เปิดเพื่อนอ่ะ เขาทำอะไรกันนะไม่รู้เหมือนกันถามพี่เจฟเลยอะไรทำอะไร เฮ้ยจริงมันเฮ้ยคนดูผมก็ถามพี่ทำอะไรกัน กูก็คุยกันเนี่ยไอ้เลิฟมันแท็กเฮียกูมา ไอ้เหี้ยทิปไม้สัตว์
ไม่ได้เขาไม่มีสกิล CBR คุณเล่น ไม่ให้แบบเรา หนักใจอีกแล้วมันแล้วแต่เราจริงๆเราเล่นอะไรก็ได้จะกังโฮหรือการกระตุกก็ได้ ถ้าการกระตุกก็ได้ยิงอ่ะแต่ถ้าไอ้นี่เราก็ได้โมเมนต์ไงกังโฮอ่ะสามารถสไลด์ตอนเปลี่ยนแม็กได้ตอนยิงเอาสโคปมันก็จะวิ่งแบบปกติอะไรมันอย่างเงี้ยมันแล้วแต่เราเลยจริงๆ เฮ้ยใครยิงใครมันยิงที่ฟ้า ไอ้เหี้ยแม่งตัวแดงเลเซอร์เพื่อน โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยแข่งแล้ว ใช่อ่ะกูเล่นอยู่ไวจังวะ Taking the throne back for MSP because you're looking at the fourth seeded team in the name of Mẹ lạ. Almighty Stand taking on up. the champions of Garena Masters Season 4 Oh, Blacklist that's International it. Ultimate. This is going to be a big fight for them as we are going to be hopping into a stand-up, a very defensive-sided map. It is going to matter a lot if Blacklist is going to start on the defensive side. We do not want to give an opportunity for Almighty to get that because we all know that how easy it is to start that spawn trap once you start on the defense. So we're going to be hopping in back into this map number 3. It is Blacklist at the defense, AMT on the attack side, and the approach here right off the start is going to get that mid-map control as Rage finds the first blood. They're going to be able to have that mid-alleyway in their favor, but we also can see that some players of Almighty are trying to worry about getting that Granite's control. Absolutely, man. But instantly, it's going to be Incendio circling around towards that bakery backyard. Engagement against Rage is not going to work out at all. That Fennec is popping off, and this is โอ้แบงค์ลิสดูดีเลยนะปิดบ้านได้แล้วด้วย Raging against Almighty, and Skirt won't be able to find yet another. And that's just way too many kills on a streak. Almighty now needs to step it up.
on the first 30 seconds, you have seen IMT just drop 11 deaths. That's not good. นัว Already นัว able บ้าน to get สเกิร์ต scared, holding down the spawn trap, and the pressure is on for Almighty to get right back through this. They gotta find a way to get this capture, and Heaven wins one big gunfight to take control of the grannies. They just have to break this one player holding the spawns, and with that, you're ready to go. It's gonna be แทงคู่ไหนแบ็คลิสครับ slowed down now for Almighty as they need to re-strategize. The T's on that A control will be potentially pulled off here unless of course player number 3 Skirt can rotate around. แต่ไม้ดอกกูอยู่ AMT นะ pushes on forward. แต่แบ็คลิสชนะ Leading with FDX is going to be a hot แต่ one. เชียร์ AMT For ง a ง little วะ bit of backup as well. Shut up finds AG. In the meantime, he will keep the control on the back of Hotel. In the meantime, of course, Skirt will be able to get the double, clears out the Hotel yard, and will be able to take Irfan J out of the equation as เป็นอะไรกันอ่ะทำไมเล่นไอ้นี่กันอ่ะ from Skirt to X9 play กัน the อ่ะ perfect defense. Yeah, he just hold down that grannies where we had 3 players from เห็น Almighty ไอ้ไฟเล่นเหรอ locking it down. It just made it look so easy, and now that's going to give this opportunity for Blacklist to reduce that clock down even more. But we're gonna see some contests being made by เฮ้ย Almighty ช่วย at เบอ the ร์ 2 B ก่อน side, เบอร์ trying to make sure that they stop ใคร that วะ clock from ticking down. But the life counts has to be played a lot better here for Almighty as they are currently down by 6 lives in this game. But the good news here is they're ปล่อย gonna B be แล้ว able to ไป get ปิด some บ้าน progress ด้วยวะ on แล้ the วก็ B ให้ side. คน If that's ดัก going to เกิด happen, they're gonna have more Backlit time อะ to get this A site locked down. Blacklist throwing that B control site away. They don't really want to mind that all that too much because they've got the life Nah. advantage. All they need to do is just hunker down onto this A control. With 5 more lives left, Almighty needs to play the ออก most ยากแล้วว่ะ perfect เหี้ย round คนละตัว control คนละ that ชีวิต they've played in quite a while. 12 more ต้องยิงคนละ plays ส on องตัว standby as Almighty finds that extra minute on the clock. A minute is a lot. อุ้ยอุ้ยอุ้ย And อุ้ย shut up. อุ้ย He's อุ้ย exposed in the middle. This is not good. But you can see Rage now trying to trade it back. There should be trades coming through for Irfan J. They do find those kills, but the ยากแล้วว่ะ the life count is just too much to worry about. As there's going to be 49 seconds left here, AJ. This should be a round win for Blacklist. FDX gets one and he tries to spring the spawn trap. Will be able to engage with Rage, but it's just way too easy for him to trade right back out. Incendio tagged up, and at the very same time, ที่เขาไม่ FJ ใส่ goes down. ใส่คลิปหลังหรือเฟิร์ก With the first ใส่คลิปหลัง round ครับผม claimed on this controller standoff. ใส่คลิปหลั That's ง expected, knowing thatผม this ไม่ได้ map ใส่ is เปิร์ก very defensive oriented. Yes. And with that actually initiated those kills that Rage and Skirt and Yato got on this first round, eventually give them the automatic chance to use this 3 operator skills here at this round number 2. So they could potentially win another round here if they time those operators correctly. But at the moment, AMT will have mid-map control. And Blacklist already attacking that A control point. They will be able to secure the first segment. Can they push on to the second one as well? Scared, unattended, and Yeah, he will don't be know. tended to by a beautiful hunter-killer drone courtesy of Irfan J. And Heaven now circling around, finds a double for himself, and Scared drops the Freddy on him to take him out of the equation. And the defensive side of Almighty still prowling around. That A control side is going to be controlled pretty much decently, but Blacklist pushing on for it. They want to ask big questions here. They're not worrying about that B control point just yet. Yeah, they are just making sure that they win their frontal gunfights. They're still fighting for that momentum, but now you can see the contest coming through at the Blacklist here as they try to push on towards the A site. Flood is there for Almighty, and they're going to be able to secure that A site once again. So slightly a better rotation in terms of the gunfights and the angles that's being taken by Almighty right now. You have Heaven sent out towards the back yellows, and if you can get these gunfights, this should be even more favor for you. Absolutely. Wow. Open off just a tad bit. Heaven เรีย dropping บร้อย One เข้า trap แก๊ป purifier burning down the เฮ้ย souls ไม่มีใครเล่น of ใต้ the บ้าน players on เฮ้ย the เกิดใต้ side บ้าน of เฮ้ย Blacklist. Can they find one more? Heaven does exactly that. FDX circles around. Skirt taken out of the equation. Incendio with the investment as well. War Machine this time round. 7 อุ้ย more เฮี lives ยเอ้ยถ้าโดน He อ่ะได้ will get 2 ด้วย sorted นะ out by Yato, but Shut Up just turns the tables onto Rage at ช the นะ very แล้วแหละ same time. And ไม่น่า 5 พลา more ด lives left now. Defensive oriented map for sure. And Almighty เลขตรงปืนคือโค้ดของแต่งใช่ป่ะพี่ใช่ใช่ใช่ Honestly, think this ข้าง is ล่าง ไม่ a เดื ปื อด น better อะ กูเนี่ย defensive คือ side โค้ดของ อนุบาลยิงกัน played by กูเนี่ย Almighty compared to Blacklist is a little bit ก่อนบอก worse. They were able to อนุบาล initiate ไอ้ a เฮีย แบบดูแล้วง่วง gunfight at the spawns. อยากปิดจอแล้วไปนอน You were able to see Heaven popping up with that purifier, able to find at least 5 มันคือ kills ของ before มัน he คือ gets ของ shot แต่งนะ down. Then you got FDX ไอ้เลข investing ใต้ that ปืนอะ Sparrow to just confirm the victory. And if that does happen here once again, we might be able to see them secure an attack site here, AJ. มาบ้าง
Purifier play this time by Rage. Just walks on through those players. Blacklist International, a double operator investment coming on through, but Shut Up has got the exact same one. Annihilator on the other side. Spawn Trap sprung on, and nothing they can do about Shut Up's Annihilator. Heaven, on the other hand, sprawls around with a Fennec, manages to get the slay, and now the tease comes on through for Almighty at that A control point. But look at Heaven, not even waiting a single second there. Teases it, forces the players on the side of Black to rush on in for the defense. เฮ้ยเฮียหรือว่า NT เครื่องมันติดแล้ววะ Instead. Oh well, this guy, they are confident now. โนหนึ่งไกลหน้าไง Win their first attack side and the second attack side. ทีนี้เสียไม่ได้ โนหนึ่งไกลหน้า Number 3 in it, Sandio holding down. ไม่ได้มาช่วยนะชื่อเนี้ย And the pressure is just on Almighty. Just โอ้โห doing แหลก all ไอ้ the เหี้ย work, but Rage finds a triple that should equalize the momentum for now as well as the map control. Let's see if or not Almighty can pull this one away from them. That A control point has been defended well by Blacklist so far. Second segment cleared off. Nobody focusing on B just yet. FDX circles around finding Yato. Does he want to spring on a spawn trap here? Two players pushing together up forth, only to be met by Yato halfway through. Incendio finds one for himself. Claw on the investment will be wasted. Jabin on the other hand with the Annihilator, and yet another operator wasted on the side of Blacklist. Almighty dealing a lot of damage that I don't think Blacklist will be able to sustain for long. Yeah, they will be punished here right now. As you can see, with ตึง Jabin not even able to ตึงมือ find ตึ some ง kills มือ with an Annihilator. That's going to give chance of Almighty to secure some of this map control, and they have been able to put in the work at the grannies. They take away that first flag. Now they just have to find the way to secure the gas station, initiate that multi-angle push to find this exit kills at this B side. As you can see, there's still a lot of minutes left here at this matchup. Almighty really taking their time as they go for the push. Everything slowed down with the extra time on เฮ้ย the ชาเดฟ clock. มึงเห็นหรือเปล่าวะอ๋อไม่เห็นด้วย Yato's not going to be spotted out just yet. Shut up! Hello! GG. Takes the spot very nicely. ตัวเท่า Guy can play camouflage out in the wilderness. 50 Rage circles around. Incendio spotted out this time. And the numbers all equal all of a sudden. Ui, boxes here, my didn't dog. play just yet, but Almighty pulls out a triple out of nowhere. And now the Sparrow Oh, on yeah, theแล้ว way. ว่ะ FDX for the Punisher. It's going to be a huge spawn trap prevented by Jabin. Yato takes out Heaven. God Nade out of เฮ้ย skirt ตัวกลับมาเท่ากันอีกแล้วอะ one life แต่มันติดไอ้เบอร์นั้นอยู่ Sneaking away เบอ the ร์ control 5 point already. Will this grenade connect? เบอร์5ตายแล้วนะ Off of the wall for Skirt finds absolutely no ว้า one. Circles เละ around, เลย takes one down. Two แย่ seconds และ slipped away เหี้ย already. Four more on the lives. Make that three. Haven't taken down. Seven ต้อง lives ช่วย for กันตี Almighty. ว่ะ This is a round for the Singaporeans. That's just an amazing setup there made by มา Almighty. แล้ They ว tried to break the MT push มาแล้ all the ว way back to the gas station. And if that didn't work, they just tried to push in through as a team on the บอก front. แล้วว่า Got โนหนึ่ง shot ไกล up หน้าไม่ได้มา handling เพราะโชคช่วยนะ the player at เฮีย the flanks. As soon as they got that kill, one player was able to sneak on by right through the vans. มา They're ว่า able เจ to โป secure ช่วย the grannies and the bakeries. เฮ้ยนี่ขนาดไม่มีเจฟโปนะเนี่ย Now they got an opportunity to go up to match point if they can secure this defensive side. Almighty strong on the defense as usual, but Blacklist has found a way through. Once they should be able to find their way through yet again. But in this game, though, they've only managed to pull away one defensive round. The attack has been attacked with MT soft. เครื่องแม่งติด Almighty ทุกคนเลย will be able to rage on once again. Irfan J, Freddy on standby. Heaven will man, be able hit to back himตัว up, gets a วู้ double for himself through that Fennec. And this is just an all-out slaying game now for Almighty. Not a single scratch on either one of those control ดี points. ครับผมฟุกสวัสดีครับ Yeah, this is gonna be it. FDX โอ้ confirms ฟีด the แม่ง kill ขึ้นแต่ on MT Diago, ว่ะโอ้ and that's gonna be more ปิ map ดเกิดได้ด้วย control for the hands of โอ้ Almighty. They got the โอ้ย backside เฉียบ really held เข้า up แกร็บ nicely. They got number one in blue in heaven, number one in yellow in heaven, holding แต่ down ไม่ the มีใครไป second ปิดข้าง floor. หน้าว่ะ And this is just total lockdown, AJ. 7 gold down at the hands of Almighty. Absolutely, man. Based on what, I assessed earlier on, off of game number 1 and 2, purely through those engagements, it seems like Almighty is going to be walking away from the series, the victors. Blacklist International really desperately needs to step it up. Jabin, unfortunately, hasn't been slaying all that too well alongside AG. These two players need to wake up. Maybe not in this round, but the next one for sure. 8 more seconds to go. เอา Blacklist, แกรบ there's no way เรี they ยบ win this ร้อ round. ย MT ได้แบบนี้แน่นอน Seconds left. ไอ้เหี้ย Blacklist ยิง cannot แบบ do นี้ anything as they get completely annihilated by Irfan J and Shut Up ไอ้ back. เหี้ยแบ็คลิสแม่งไม่มีใครยิงเลย Impressive stop, AJ. An opportunity to close this one out here at round number 4. This is just almighty dominance. ผมบอกว่าเติม CP แล้วมันไม่เข้ารหัสมันไม่เข้ารหัสลองฮะมันไม่เข้ารหัสลองได้ไงอะเราเติมผิดรหัสเหรอ But
not an advantage at all. Apart from that, เกมนี้มันมีได้แค่รหัสเดียวดิ not managed to pull away. เกมนี้มี anything ID else, but เดียว Almighty now once again on the back foot as they play the attack. แต่ว่าเราเอาไปใส่รหัส It's gonna ผิด be เป the ล่า game of the operators this time round as Heaven ใส่ sneaks ID on in ผิด from ตอน the side เติม of the อะ convenience store as well. Shut up on the drop with the Annihilator, slaying FDX all the way through, and it will be an opener เอ็ม onto ที่ไหล the A ไป control point. Almighty aiming for it. ไม่ And they ปลาย get แล้วดิ the nick of แม่ง time เอา to ตั้งแต่ shut ต้น up เลยดิ with the perfect spawn trap from the back. He's gonna hold down this P2 warehouse for a very long time if Yato does not get this gunfight to work, but finally able to win that gunfight. It's going to just be a 1 life count difference, make that all tie game as we hop into this game, but you already got Heaven extending out towards this mid map. He's gonna have the Purifier. Could have played that one a little bit better if he initiated the spawn trap by himself, but a little bit too early there for my liking, and that's going to give Almighty a reset here as they're trying to find a way back to get the push towards the A side. 1 life deficit for Almighty now. We expected Blacklist to do great on the defense, and they are keeping up with their end of the bargain here. AG with a double out of the Sparrow. Can he keep it up 15 more lives for the sustain on Almighty? And they know that the Sparrow's on activation, so they're going to be slowing down the pace, giving away a little bit of time to the side of Blacklist so that the Sparrow can be downed and outed before they hop on in for the gameplay once again. Long rotation round from the clutching Irfan J. If he springs a spawn trap, if he gets this engagement against player number 4, Yato, it's going to be an advantage to their side. Yeah, absolutely. And right now you can see the gunfight will be actually disengaged there by Yato as his teammates gonna try to back away. So good pick here for Irfan J. They're still gonna be able to maintain that Granny's control at the moment. They're also able to claim time this last 12 seconds. It's gonna be more than enough for them. 3 ตัวบ้านไม้นี่มึง To another minute as they try to go for the push. Here comes the flood on True by scared as his teammates try to line โอ้ up. โหมันก็ยังเทรดได้ว่ะ Heaven to find a 2 ยังไม่มาเอา kills. คืน 2 อี big ก kills to continue up the progress มันอยากจบ here จัด at this A เกม side. ที่มันอยากจบ It's a จัด very risky play for Blacklist now. They are giving away that A control point, and Almighty has got a couple of operators to work with. That War Machine on the investment. Irfan J from up top. Can he get the slay? Yes, he will. เอ้ย seconds มึ on ง the ยิงคนละ clock, 2 and ตัว this เลย A นะ control point โอเค will not be taken back just yet. คนละ3แล้ว Yes, it will. 1 extra minute on the clock. 3 more lives though. คนละ4 Make that 2 for คนละ Almighty. 4 FDX. He 4 does แบ่ have งไป a operator on him. Will he waste it or will he wait for the next round? That's all I want to know. And not enough here. You just have to save that one up. คนละ 6 FDX, it's too risky to just try and use this Sparrow to clutch up 6 ไอ้ละ players. โจ Basically an S&D situation plus an additional life count here for Blacklist. He's just trying to find a way to buy some time, but no. No, it's not. It's going to be a Blacklist win on the defense. So ใส่ดีแกน่าเป็นรหัสรหัสหลักใช้เฟซก็นั่นแหละก็แปลว่าเราใส่รหัสผิดไง AMT will have the chance to go for the defense, and if they're gonna close this one up here, that overtime is gonna favor Blacklist International. AJ. แม่ลิสมามืดตั้งแต่ตอนเจอชาร์เปอร์แล้วผมเศร้าเลย They do have the 3 operators on ตอนเจอ standby. ชาร์เปอร์ผมก็เศร้าครับ And once they do activate it, they cannot lose it like that round number 2 that we had earlier on. Yato gets อยู่ดีๆมันก็ good เก่ง nade onto the vehicle, taking FDX out แล้วมันก็เก่ง of the ยาวเลย equation ดิ at the same time. Shut up finds a flying. Yato takes him out of the equation too easy. It's going to be Skirt that rolls around. And that A point on the attack this time round. And 3 players on the side of อุ้ย Black โดน are หมด gonna be pushing in for it. Pretty! Courtesy of the one and only Clutch King will be able to take Rage and Jabin out of the equation. But 2 more players hop on onto it. First segment sneaked away already. Blacklist doing AMT แม่งยิงเฉลี่ยมากเลยอะ Yeah, they have made sure that the attacks will come through and unstoppable and persistently at the A side. They also have number 1 in Jabin trying to extend out of the broken wall จะเป็น just กู to ไม่ find ยิง good อะ kills ดิ on the เก spawns. มเนี้ย He's not gonna be able to find any kill for now, but this teammate has been doing a lot of time at the B side to just try to stop the push here. And there's going to be 2 segments done at the A side and 1 segment done at the B side, and it's going to be มา back and แล้ว forth จ้า scrapping here, but you ปิด can see เกิด AMT แล้ว that's จ้า slowing down, and now they're able to spawn trap Blacklist ROG once again. Can someone in the YouTube chat give HGTV a little bit of attention? The guy has copy-pasted the same comment 3 million times now already. Someone tell him he's right. Almighty Incendio manages to get แย่แล้ว Skirt เฮีย quickly แบ็คลิส drains ออก him จากบ้าน out. ไม่ได้ Now เล this ย A control point being quickly lost. Blacklist International, can they find the final attack onto that A Don't control die. point? If they do, an extra minute on the clock for the play. FDX on the other hand will be able to sort one out. 36 more seconds on ยิงต่อยโดน the อีก prowl. And a spawn trap potential here for FDX. He pulls out the Sparrow, turns ธนูฟรี around, and absolutely wastes that as Jabin trays FDX out before the Sparrow hits him. Yeah, that's a big kill right there to stop the spawns from Ooh, easy. happening. And AG stepping up big time with his own Sparrow finds that triple to open up the A side once again. Once they're able to lock this one down, that should be more time in their bag.
As they do so, they only have to worry about that B flag capture, but they can also end this with a win through เหี้ย team ธนู deathmatch, ธนู as they only FGX have มันพลาดอ่ะ the life deficit. อุ้ย เอาวินคุ้ม อุ้ย อันเตียววินคุ้ม ฝั่งหน้าได้ปิดเกิด left now for Almighty. อุ้ย They came in here, they pushed the boundaries, they played their chances, Yeah. and now Blacklist calling them out on those ชิบ chances หาย they แล้วดิ took. 2 more lives left. This has to be a round for Blacklist. Only one ที่ทำ operator มาพัง wasted ห for ม the ด side of Blacklist as Almighty ชิบหาย charges แล้ว theirs up. 3 on คนละ standby 3 ตัว for the ไหวปะล่ะ next อ่ะเดี๋ยว round. It's gonna be the sudden death round in this control match. Yeah, that's going to be Okay. 2 down here for AMT. That confirms it. We're hopping into an หา overtime. เพื่อนเชียร์ AMT So now the ผมก็ question เชียร์ is, how AMT well are you gonna play your แต่แค่ overrated แบ็คลิส this year? มันมีโอกาสชนะไง ผมก็เลยแทงแบ็คลิส Last round. แทง Blacklist แต่ You got เชียร์ three AMT operators อ่ะ available for Heaven. ไม่งงใช่ไหมล่ะ For Almighty, you got 2 operators ready for Rage. So here this time, as the attacker, Almighty has to find a way หมด to break that mid map, but ไป ปิดเกิดจ้า Haven't brought out his operator back to do anything with อุ้ย it. แต่เบอร์ 4 ตายอ่ะ And ชน now หลัง it's เหลือง gonna ช be นแพ้ Rage อ่ะ with the purifier. Yeah, Circles on around Blacklist International. Can they continue getting this? They want to spawn trap Almighty, and Rage is doing อยู่ absolutely เกิดลึก fantastic กันหมด at เลย exactly จ้า that. Spots out shut up as well. Will burn him down to the ground. There's just nobody here. อุ้ยเฮียไฟแหลกโคต Four รคุ้ม kills in a row through the purifier, and a lot เดี๋ยวได้ has been เดี๋ยวได้ done เดี๋ยวได้ by พี่เดย์ operator. On ลงหัวต่อย standby now is also นี่ the อ่ะ one ได้แล้ว Yeah, ลงหัวต่อย Irfan J. The operator's not brought out just yet, and if you drag this out, just ไม่โดน shut up. Will bring his operator right ได้ back โดน into แต่ the ไอ้ mix, เหี้ยนั้น and ติด that's ตัวแดง exactly วะ where เออไอ้เหี้ยนั้น Almighty ติดตัวแดง show เพิ่งเกิด a little bit of their skills, but sudden death round Bye. now. Blacklist has got nothing to play with except a couple of score streaks. ทำไมไอ้แหลกมันไปติดนานแล้วเพื่อนมันทำเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ย นั่นน่ะดิไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ ไอ้ก็ผมว่าไอ้เหี้ยแหลกมันก็วนเยอะอยู่นะไฟมันอ่ะ แล้วเพื่อนมันไปไหนกันหมด But Blacklist, they have been able to shut down every sort of entry. Now they're gonna have to force their operating skills just to try to find an ingress. แต่วินนี้ไม่น่าจะแพ้แล้วแหละแบ็คลิสอะ And that's going to cost them a lot here at this late game as they're down by a lot of lives here, AJ. Down by 7 ไอ้เหี้ย lives. ทำมา A พัง control หมด point อะ now being 3-1 sneaked ปะ away. Grenade will be dropped by in here. Will 3-1 not take FDX out ทีมอะไรเขาแทน of the equation OMG yet. Blind shots coming on MC2 through. He ครับ needs to check his back. He doesn't do that. AG, Yato, they both take out Low 2 Kingอะ key players on the side of Almighty. 11 more seconds to go, and Irfan J stops the clock yet again. 10 seconds on for the play. Yeah, He wants to sneak yeah. away B control, but this is just purely a distraction ยิงคนละ to 2 allow ตัว Almighty to secure A instead. Very smart play by the เฮ้ย Clock King, but has he sacrificed his own life? He backs away after he gets รอ tagged ก่อน down, นะไอ้ and หนุ่ the ม keys is still on. A will be conquered by โอเค Almighty ไม่ for น่า an รอดละ extra minute, but one more life left. Blacklist ไอ้เหี้ย International คัมแบ็ค snaps out the cheeky Almighty. 3-1 ไม่หวั่น It's ว่ะ the defense here at standout that will win you the game. โอ้ยตอน and วิน that's ไอ้วินgoing to ตอนมัน be นำ the 3-1 first นะกูเห็น map อะไรวะ loss for Almighty ไอ้ on เหี้ยเฮเว่น the, ก็เปิดอันติ standoff map and ฝั่ very ง cheeky ฝั่ง gameplay มัน here บุกอะ for Insane Blacklist ก็เปิดเหมือนอยากได้ International วิน ROG at จัด the end. You got Rage really initiating this pawn trap. เรียบ อ๋อไอ้ตอน And ไอ้ the ตอนที่จุด investments of the กำลังจะจบ Purifier แล้ว came in pretty handy at the ไม่ at อิ the นเซน start, เปิดตอน knowing จุด that จะจบแล้วเฮ they เว่น pulled มัน up เปิดตอนต้นเกม a ตอน lot มันอยู่ after บ้าน that. บ้านไม้ Rage เอ้ยตอนมันอยู่ attack on จุด the เอ Purifier trying to spawn trap Almighty was a thing of perfection, and then them kind of acing out Heaven as well. The อืม ขอบคุณดาวให้10 โดนด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ เพิ่งมาก็เศร้าเลย MT มันไม่ไหวกับแบ็คลิสอยู่แล้วครับผม MT ตอนนี้มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยกันเลยได้แข่งกับใช้นายน้อยใช่ใช่ใช่แต่วันนี้มีคนใช้นายเยอะนะ แทบจะทุกทีมเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเฮ้ยเอาไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีถึงมาใช้กัน NT ร่างทองไหมล่ะ 3-1อะโดนตีมา 4-3อะใช้นามตัวโยชน์แข่งหน่อยมันจะโดนพี่อุ้มฟ้องเอาดิไอพี่อุ้มเขาไม่ได้ทำตัวโยชน์แล้วนี่ไอ้ที่ยายก็โดนอยู่ดีอะจะทำไม่ทำอะ
ไม่จับคิก6กันในแข่งเลยเห็นแต่โอเคพวกจีนเล่นคิก6ใส่เปิร์เจาะหรือว่ายิงขาดี ถ้าเป็น AR ตอนนี้ผมว่าใส่แต่เจาะเลยนะไม่ได้ใส่ดึงขาเลย เล่นตามจีนเขาอะจีนเขาใส่แต่เจาะแต่ถ้าเล่นLMG ก็ไม่ได้ใส่เจาะครับ ถ้าเล่น LMG ใส่ดึงขาครับผมว่ามันก็ยังเอาอยู่นะพี่ X9 มันก็เล่นได้ครับผมมันก็เล่นได้แต่แค่ไม่มีใครเล่นกันเอาไปเล่นเฟนเน็ก TTK เร็วกว่าเล่นพิกาศูนย์ยิงไกลดีกว่าอะไรวันอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อย่างไรกันมากกว่าครับผมดาว21 ดวงด้วยกายขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมดาวด้วยฮะ ร่างของม้วนไอ้เหี้ยมี5 แมปมี5 แมปไม่ต้องห่วงมี5 แมปเปลี่ยนเล่นในอาร์แล้วเหรอครับใช่ครับผม มีที่ฟังเนี่ย ภาพจำตอนชิงกับคิวนานมันยังติดตา เอาตอนนี้ก่อน ตกรอบก็กลับบ้านแล้วนะ ไม่ได้ไปจีนนะ เอาตอนนี้ก่อนที่จะบอกจะไปชิงเนี่ยไปรอบชิงแต่ก่อนมีเจโปไงแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วไงมันเปลี่ยนไปแล้ว มีขาข้างใหม่มันก็ยังไม่ชิน ขาเทียมอ่ะ AFDX อ่ะ ยังเดินแบบกระเพกอยู่เลย เดินไปไอ้เหี้ยไอ้ขาเทียมหลุดอย่างเงี้ย ขาเทียมหลุด มันไอ้เหี้ยมันเหมือนไม่ส่งไอ้ AFDX ยังเล่นอะไรวะไลท์เวทอยู่เลยไอ้เหี้ยเจโปมาเล่น82ให้แล้วมันก็มีผลส่งตัวไลน์อัพไอ้เหี้ยเจโป ดาวขึ้นยังขึ้นไปแล้ว ส่งดาวแล้วพับจอไปเหรอขึ้นไปแล้วต้องไปย้อนดูเฮียตอนไหนไอ้เฮียตอนไหนเยอะไปหมดมันเอาปืนแต่งไปเลยพี่ฟัง อ่า เฮ้ยเจ็บดูแลแมนกับผมก่อน
ถ้ามาวัดมุมหัวยากจังเลยอ่ะ หัวร้องยาก ผมยิงมุมหัวแม่งไม่เคยโดนไอ้เหี้ยเริ่มเหนื่อยใจแล้วโอ้ยสไนด์มึงโหดจังวะพี่อะ แป๊บนึงกินหมดเลยเออเพื่อกิน เล่นอยู่เหรอ ครับเล่นไงมาไม่มาเล่นตัวเนี้ยมันชื่อวิกกี้ไม่เหรอทำไมอ่ะก็เนี่ยจะเก็บตัวดีลีเจน คือเดย์ทุกคน โอ้เอาไปอะไรตกอะไร เล่นไปเถอะยิ่งตกยิ่งชอบมันจะได้เจอห้อง ดีเลยงานทำไม เหี้ยอะไรวะ นี่แยกมาให้ด้วยดีมาก สิมันต้องเพิ่มความไวด้วยป่ะพี่ ไม่รู้กูไม่รู้เฮียอะไรเลย ปรับไปเรื่อยๆตอนนี้เป็นบินได้ไหมบินได้ดิไลฟ์มันหยุดเลยออกเข้าใหม่มันขึ้นไปแล้วเปลี่ยนมาเล่นจริงครับ จะไม่เล่นแล้วครับผมว่ากลับมาเล่นธรรมดาดีกว่าเล่นเดี๋ยวเล่นพรุ่งนี้วันสุดท้ายอะWDC จินแดงมาอีกแล้วนะพี่ ปล่อยมันไปเถอะเกลียดคุยกับแม่งแล้ว ผมไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงนั่น เอาเหรอหมายถึงอะไร เขาบอกว่ามีคนใช้ชื่อ WDC เยอะ อ๋อรู้นึกว่าหมายถึงนั่นแม่งมาก็ปล่อยแม่งแพร่มไปเยอะเกลียดคุยกับแม่งดูหมายืนเยี่ยวยังสนุกกว่าคุยกับแม่งเลยแค่นั้นแหละเกลียดคุยแล้วกูผิดหวังไงแบบเวลาคนเจอครั้งแรกมันเรียกว่าอะไรนะศัพท์ภาษาอังกฤษอะเฟิร์สเลยนะ อะไรวะ First Impression เหรอ แบบกูนึกว่ามันจะเก่งกว่านี้ไงแต่กูผิดหวังไว้ไงมันไม่สนุกสำหรับกูอะแต่เราตกใจ ใช่อุ้ยแม่งใส่กันระเบิด มันแข็งยังวะ ไม่รู้กูเล่นอยู่ แข็งแล้วพี่เหี้ย I'm holding on to B. This is what I mean. This is a serious setup coming through for Almighty. If they lose the series, they're going to be kicking themselves in the shin for throwing away that first game. ปวดหัวเฮียไม่น่าเปลี่ยนเลย a กู huge blow for them. Those first 3 rounds ทำอะไรอยู่วะเฮีย unacceptable. But
but now they're trying to make up for it by getting on a strong start. They're gonna be able to find the first contact. Incendio finds the first blood, and now a couple of engagements coming through. The trades does work for FDX, and they're gonna be able to secure the 2v2 situation here. ตัว Bomb in the hands of Yato can find the plant, but Incendio on the prone. Oh, Sangala, he didn't get spotted at all. And now Yato on for the plant. Will he get up and will he push on forward? No, Incendio waits for a little bit of backup as Heaven circles on around. Incendio finally showing up. Yato now on the pro. Can he get this out of the prone? Incendio tagged up. Yato gets the slay. Heaven slides on in. Yato says, thank you for coming, sir. The round is mine. Ooh, a very great start here for Blacklist. That's 4 kills for Yato, by the way, at the second round. So we got 4 back-to-back multiple kills from Shut Up and from Yato alternately. So what a response that we just saw here at this matchup. This is going to be quite an interesting take knowing that. That was a solid hold for Almighty in that second round, ให้แบ็คลิส AJ. เหมือนเดิม It was a little soft if you ask me. FDX could have made a huge play. Did manage to kind of hold the fort down, but Incendio, a missed call by deciding to push on a little bit too late, allowing that plant แต่ AG clearly รับ played ก่อนเลย against them. Waiting for Heaven to circle around wasn't the best of decisions. Now AG with this beautiful switchblade play will be able to circle around as well. Fine. Shut up halfway, but AG taken out of the equation, and now the bomb roams around towards Winery. ใช่เหรอ Trying เขา to แยกให้ attack เหรอ an A side, but will come across 3 Almighty players if it does. Yeah, the best scenario here for Blacklist is just to try to swing over that bomb all the way to the B side. You have already saw AG actually open up that side just a little bit earlier, but the rotation does come through now for Almighty having that numbers advantage. They're able to stack their resources, rotate them a lot faster compared to Blacklist, who only has 3 players inside the game. They do have 1 player that's going to be Jabin, holding down the angles at the sniper's nest with that sniper, and the team is just slowly trying to bring that bomb in all the way to the B side. Shut Up's trying to hold this angle down. แล้วมันยืน Show ปิด up. He ด้วย doesn't get a single shot. Choose between 2 players, and now information sent back to the rest of the Almighty players. ไม่น่าตาม roam around, finds Yato on the slide out, and will be able to punish him. Jabin, on the other hand, trades out FDX. Skirt already with the pre-scope, will be able to find Shut Up as well. Jabin tagged up. It's a 2v1 against Jabin. Incendio does not get the shutdown just yet, and through the haze that Jabin does manage to get the shot. I did not know you can wallbang that. คือแบบมันยังไม่เห็นแผนตัวนี้เซลพวกเราไง did not know รี even เพก that อะ wallbang is แม่ง just โดน insane. There's such a thick thing to wallbang, bro. คิดแบบสวยหรูอะแต่ทำไม่ได้อะ But it's just a 10. It's a 10. ยิงสู้ไม่ได้ You can't wallbang. I เอาไปเลย think I saw the content made by Bob เอามา Mason เอา on ชิ้นเดียวพอ firing range on the B bomb side, where เอา you can only wallbang through one side and not the other. Yeah. ไม่เอา That was unfair. It wasn't fair. It was on the B side. It was, I think, the wall Yeah. right through the entrance of the B bomb side. It was just unfair, man. Sangala. Call of Duty mobile stuff, ladies and gentlemen, boys and girls. You gotta love it. 2-1. Almighty managing to pull that round back to the side. On the defense this time, it's a good setup. It's a 2-1-2 split with a very aggressive Heaven pushing on up top. Can he find it? Yes, he does. Settles the round, and Heaven does not manage to back away from Rage. Won out by Rage, and that opens up the B bomb site for a retake now. Shut Up drops AG, equalizing the number. Rage will find the plan to pile on the pressure on the Singaporeans. Now the question is how you're gonna approach this for Almighty. Are you gonna take over towards the mid map, or are you gonna hop in towards your area, try to find a way to get these attacks to come through? As you can see, it's still a 4v4 situation. You got number 2 in FDX trying to swing around the middle, but the snipers have to fall through to get this attack to work. Long shot out of Rage, too easy. FDX taken out, but Jabin shows up out of nowhere, flanks around, and will find a double for himself. Yato finishes off the final player, all equalized in this S&D matchup. I am แต่แบ็คลิ starting ส to เล่น wake up. เล่นหลังเล่นฝั่ง Yes, แท่น this หมด is เลย it. ดิ This is what ไม่ได้ we're มี in ใครเล่น for, บนเลย AJ. ดิ And Oh, yeah. just to touch up on the game so far for Blacklist, as soon as they get that bomb down, their odds of winning the game really does come true. So for Almighty, you gotta stop that from happening. Stop this attack from getting ensued by Blacklist. And as you can see, they're gonna be able to add some reinforcements here for Heaven at the B side. That's going to be number 3 in Incendio, holding down the middle as well. But Nades does come true here. That should be info now for Almighty. Incendio needs to back up Heaven for sure, but Heaven อุ้ย manages to find แต่ one สมมติ quick ลูก one เดียวมันก็ through ปิด the เหมือนกันว่ะ smoke, พี่ backs ปิดทั้ง away. บันไดเลย Smart play out of แต่บนขวาเห็นนะ one ดิ of the 2 snipers out of Almighty, this time playing on the Fennec. Heaven managed to hit a quick one.
แบบไหนคุ้ม God กว่าวะ oh my goodness, AG quickly strings that along with a shutdown onto FDX as well, who pops out, does absolutely nothing against him. And now a 4v4. No retakes just yet because the bomb is saying, hasta la vista, baby. We want to look for that A side. And on standby will be the Clutch King. Oh, Clutch King is going to be there as the primary player to secure those info for the squad. If they do have that info, they can just send it out, go for the rotations. But you can see you got still Jabin looking around this area, and you cannot afford to lose this gunfight if you're Heaven. You got to find and secure this game and this kill as he swings around. That's going to be a 3v3 situation as he finds the kill โด onto นโย Jabin. กว่ะ Irfan J already on standby, and an easy one for him. Yep. Pusangala, it's going to be shut up that finds him. Yato instead shuts down Irfan J. Skirt sorts out Heaven halfway through. Shut up. Can he get there in time? โอ้ย Skirt ยังไม่ says, แยกเล่น yes, สวย thank you จัด very much. It is a advantage for me. 3-2 as Blacklist pulls ahead. Yeah, very smart play there for Blacklist, honestly. I mean, ถ้ามันวิ่ง their A3 มันจะไม่ออกภาพนี้เลย connect เนี่ at ย the site, but as soon as they find one player of their own actually got shut down, they immediately cross that bomb down all the way to the other side, forcing AMT to create those individual rotations, and that's where they're able to score out all those shots. And it was Caird who finds a kill onto Incendio, but this time at the first blood, Jabin does connect against Shut Up, and that's going to be early 4v5 here once again. Heaven already on the pre-scope. AG. If he slides out, he stands an advantage, but the flick from Heaven can still connect. It's all about what he goes in here with the move for. Bomb in the hands of... Oh, Jabin's going to be stepping out potentially. He's behind the wall, though. Grenade will not connect with anyone just yet. Heaven knows exactly what to anticipate here. If he goes in for the push, perhaps an advantage to the side of all. หลายตีเลยนะ Go in, คิดดี press, lead the charge. Heaven, neither one on that laser. หนีเร็ว Spots one. Shot out ไอ้ of เหี้ Heaven ย does not ขี่กระบอก connect, อะ and they back away. And they back away, but you already see FDX working Hey, around they the did, flank. man. He does find one onto AG that's going to tie up the numbers in the game. So now you're giving Blacklist doubts on where he might be at, and Heaven finds a connection onto Rage to just give this team a little bit more a hard time. Bomb is still in their hands, though. They can still dictate where that bomb will go, but numbers now in favor for Almighty. Incendio has got Yato's life on a count here. One mistake out of the bomb carrier. It's potentially all over in this round for Blacklist, but a smart move out of Yato to disengage, move down towards Main Street, find the mid control of this map, and head towards A instead. It's all going to be up to Irfan J as well as FDX now. Both close-range combat players, but the CBR4 in the hands of Irfan J can do that long-range dirty. Skirt circles around, anticipates it, and Irfan J snuffed on out. FDX has to play here properly, has to confirm that kill. And that's it. That's what you need for FDX. Without the pressure. He finds two. He finds ไอ้ three. เหี้ยมาเหี้ยช็อตอย่างนี้เนี่ย Right in the nick of a time to tie up this series 3-3. You gotta love that play, man. Ducks in and out behind that winery, managing to tag a couple of shots, takes two engagements against Yato to take him out of the equation, and then the head glitch disable, takes that player out, swings the third as well. Cracked indeed, FDX. We called him out, the man stepping it up. ไอ้เหี้ย And จะ here รั we กไก่ go. มา You เล่น can อีก see แล้ว him try to initiate the first blood there. เหี้ยรักไก่เก่ง Opportunity ไอ้สัตว์ lost รั as กไก่ Yato เก่ง able to get that ready swings on โอ้ย fire เหี้ย against โตแม่งเล่น Irfan สวย J to จัด get a double to get that early setup at the A กัง side. โฮ Put นะ that bomb down as well. ไม่กังโฮทำไม่ What ได้ a quick attack. Just pursued by Blacklist now. จังหวะเล่นแม่งสวยอ่ะ We take this time. No grenades being played just yet. Incendio's LK just does not connect. Shut Up needs to push on forth. It's a double snipe. Along with one assault rifle on for the push. Either Heaven or Shut Up needs to switch that out. They don't. ไอ้เหี้ย and นี่ they แฝง get one รัก AD. มากไอ้เหี้ยโคตรรักเลย Another. But Incendio right after taking one out. โคตรรักในการแฝงเลย by the ยี่จี raging rage as Blacklist keeps one step ahead of Almighty. Yeah, this attack sides for Blacklist, you really have to give it up. They have been very solid in terms of engaging on those close range engagements. Yato like slid แล้วเล่นมิ the นิ snake กันหมด there เลย on ว่ะ that A side as well earlier, as AMT couldn't able to get that read. But now this time, trying to be unpredictable. บนขวา Swings here at this B โอ้ side, เขาโดน trying แฟล to ช plant อะ that bomb, but Heaven already's got that info. His teammates should be here for the reinforcements. Beautiful shot by Heaven. Anticipation turns out great for him, but Rage quickly trades him out. Yato gets a God nade off of Shut Up as well. Finds a quick plant right after that God nade. Yato doing a lot of work for the team. 9 kills in tow so far, leading the charge on the side of Blacklist. The 3v4 retake is something
It's very hard here on this B side. There's about 30 seconds left to try and take this. You're gonna have to see Irfan J do some shots here to connect on this close range engagement just to try to equalize the number here. But it's been taking some time. They're waiting for FDX to create the play, but Blacklist, they are just nicking on by the เอ้ยอะไรวะ FDX finds double, and that should be it. The เหี้ย time's up here. มันรอดได้ยังไงอะ seconds left here. Rage now scared. Can he get it? Incendio does manage to trade him out. Can he find yet another? Rage up on top. 1v1. And Rage makes a mistake for Almighty to pull away round number 4 for themselves and find the equalizer. พี่ว่าไงวะ Very important because now we are going ว่า to มัน switch ประสบ sides. การณ์ยังไม่ถึง ไอ้เหี้ย And Almighty, มึงอยู่ we backlist really ด้วย see they don't have any ทำไมเล่นแค่นี้มึงเป็นแบบนี้ได้วะ backside, but one thing for sure, their snipers have been locked down. I'm talking about shot up with that 8 kills with that scope. And FDX waking up from the dead with that SMG. So now this time, they're going to route around the mid map, try to push this over towards the connectors. A 2-3 split and a beautiful engagement by Jay, but Wait, gets the like, god like, name like, sticky onto Incendio. FDX taken off with a headshot by Skurd. 2 players down on the side of Almighty. A 3v5 now makes it a มันกระโดดมาเข้า 3v2 หัว and พอดี Yato finds a sick headshot against Shut Up. Heaven does manage straight out Jabin, but of course gets shut down. Irfan J goes down as well as เฮียอันนี้ก็ continues to ทิ้ง range ห่างอะไร on เฮียวิน behalf เมื่อ of กี้ Black. เฮี Every ยเสีย single ดาย step Almighty takes, Blacklist keeps 1 ahead. And it's all because of this rage. This guy has been able to extinguish every spark that has been made by Almighty in terms of creating plays around the map. And you need that kind of player to be the Iceman for you in terms of playing these SMDs. Yeah. As we go on and continue, Blacklist Seattle will find a first blood up against Irfan J, so that's going to be a 4v5 here at the start. FDX tagged up as well. Incendio does manage to find a trade onto AG. Yato from across. วันนี้ already on the pre-scope. Can he ไม่ get ดอ it? ผมไม่มาเลยว่ะ Yato, he slides away. No check mark for Incendio. He does not know exactly what to expect, but he keeps อา his ร์ตพอย process ก็ยิง just ไม่ได้ there. Sticky perhaps can do him great. FDX needs to recover a tad bit first. Heaven finds a beautiful snipe. Gets the skirt head right off. Yato responds really well. Heaven taken out of the equation. Yato, can he get another? Yes, he can. What a beautiful snipe. A third one for Yato. He circles around. FDX stuck in a tight corner between 2 players. I mean, it's all about shut up here. He has to make this rotation work, but Yato on the pounce with the pistol confirms that kill in FDX onto a 1v2. โอ้ยเฮียอะไรหอยยี่ยาโตวะ And Yato finds 4 I players in will this see, round. 15 That's kills gonna be it. already ฟอร์ม for เดิมมัน Yato. คัมแบ็ก Can แล้วปะ we- เนี่ย He's Yeah, playing this that- on another level. 15 kills in 10 rounds. รู้ไหมทำไมมันโหด Oh my days. เพราะมันเอาไอ้โล่อันเล็กมาแบบไอ้ไฟ Blacklist winning this อะไรนะ 3-1 มันเอาป้อมอันเล็กมาแบบไอ้ไฟไง เกี่ยวเหรอ where they เดี๋ยว just yet พกมาแบบไอ้ไฟคือแบบ close เพิ่ม it พลั out ง against Almighty. Yato the star player this time round for เออ Blacklist. ยากเปลี่ยนเลย On the snipe, ยากเปลี่ยน focus. ก็แย่แล้ว It's already down. 3 players brushing on into him. FDX does not manage to get away except a bullet in his chest. Yato circles around, traded out by Irfan J. Irfan needs to engage with yet another as he turns around. It's ขาดเทียม gonna พี่เข้าไป be ย a อม potential play by Jabin with the Locust pushing up. แต่มันก็ดีอะมันก็ไม่ดีอะ Just yet finds Rage instead แต่ and ว่า a headshot. แต่วันนี้ Won't be NDA way ก็ too ยิง easy. เยอะอยู่นะ AG trades out, shut up. Irfan J goes down. Jabin just with a secondary. AG circles around and finds Incendio as well, leaving Heaven all alone against 3 players on the side of Black. And a lot of you can do here when you're trying to play with a scope. Now you just have to bring out your pistol. You still have an opportunity to clutch this one out with your scope. You got a one-shot ยาโต capability. เก็บ5เลยนี่หว่า To isolate วิน spirits เมื่อ one กี้ at a time you can play and find a Fennec to play with here. You can try to switch it up. So you can be มัน deadly เอามา on ให้ these 5 close range engagements. But if you're Heaven, you need บอม this ดอกจ้า round. And you have to find a way to put that bomb down into the ground as you only have 49 seconds left here. And I love the play by Blacklist, leaving Heaven all alone, telling him if you want to take the plant, brother, go right ahead. There's nothing much that we can do with you. If we take you out all that too early, we want to have a little bit of fun, play with our food. But Heaven's the kind of guy who can turn things around in an instant. And it's a triple man stack. This is too good. เสียงสับ อุ้ย ปื เช็ค น เช็ค เสีย ไม่ งสับ ขาด ปืนชัดเจน Oh no. Now pushes on. เห็นเหรอไม่เห็นสิ It's all เห็นยัง about ไง the timing. Can he turn เสียง around? สับปืน Get the ไง 183 players อ๋อเสียง pushing สั up บ at ปื the น same time. Heaven, bye bye, sir. Bye-bye. See you next round. 3-round lead for Blacklist here at this matchup. And I love that take for Blacklist. You know, the discipline to just stay behind those one walls. ไม่สับแล้วไม่ได้สับแล้วไม่ได้สับ ไอ้ แล้ว เหี้ยสับอยู่ Because ด้า we นน่ะ know สับ that the สับ time is สับ ticking. Blacklist ยืนเฉยๆ well สับ on สับ the defensive side and มันว่างอะ doing the frontal มันว่าง assault. It's the other 4 players doing the damage up front, AJ, at the back as well.
That I have to agree with. Incendio almost got tagged by that nade. Circles around. Jabin already on the scope. Gives away information, possibly pulling away a little bit of distraction towards A. Smart play ทำไม by ยิงสวนมา Almighty. อินเซน Do โป๊ะ they focus in on him just yet? As Heaven shuts down Yato, they must suspect a little bit of a sneaky play out of Almighty. And that's exactly what AG does. He circles back towards that B bomb site, trying to look for the player who did attack his ดี teammate. ครับผม Yato goes CCY down. พอดี That's the ฮะ key player on the side of Blacklist. เกม4แล้วเหรอ Just ใช่ open up the map a tad bit for Almighty. This is gonna be quite a. It's still kind of hard to pull off here if you're Almighty. You don't have any mid-map control at the moment. You have to play through Heaven here. He has to pick up Scared, and he confirms that. That's 2 kills on the round. That's going to be a great start here at this round number 12. And now you have opened up the A site. You have opened up the B site as well. You just have to pick your ถ้า corners แพ้ตกรอบ properly เลย to get ครับ that trade. ถ้าแพ้ตก And รอบ that's เล going to ย be a B plant here about to come ไม่ได้ true. ไปจีน Smart play ไม่ได้ไป by กินหม่าล่า everyone เล to ย quickly trade out FDX that was lost. AG held on to a good corner there. And now with a push from Jabin from up top, approaches from the special forces base. Heaven อ่ะ will บอย be ใคร able to ชนะ find range. ไอ้ Final player, Heaven circles around. AMT He wants this double, but Jabin quickly punishes him. Finds a double. Nope, it is shut up with the ไอ้ beautiful. เฮียเขายังไม่ตายใหม่ That Locust strikes back and ยัง Black อยู่ is going ยั to ง be อยู่ held back to the 7 points. I do think that Almighty has found a way to counter Blacklist here. And it's all about having to play with your snipers first. We saw Heaven initiate that first blood up against Yato on this B side. And they're looking to play the ถ้าสม exact มติเรา same แข่ง thing จ here ริงๆ once สมมติ again. เล่ Try น to สุดท้าย play เรา slow, จะแพ้เราตดไปเล่นแม่ง two เลย players spread out around the map. ตกรอบอยู่แล้ว Snipers to get those infos รู้ว่าตกรอบ and once you get ปาก that แก๊ส attack, แม่งเลย You just have to stack on. โคตร มัน เกรียน ใช่ Gunfights. เฮีย As you can see here, we are seeing Shot Up making the play this time. เกรียนจัด มูไม่ใส่อีกแล้ว Finds nobody. มันยิงทะลุได้เหรอวะ Rage in a very weird pose on standby with a grenade for the toss. Doesn't let it go. ล็อกรอไว้เดี๋ยวที่จีก็โผล่ Shut up มุ on ม the เนี้ย other hand, if he continues to scope in andไม่ out, ทันเลย spots AG, quickly disengages, does not want to get punished just yet. Smart play by Shut Up. And AG is not going to go in for that engagement callously as well. Skirt ใช่แบ็กลิชนะบอม holds คอน his โทรลมา ground as he tries to play that mid just beyond balcony. It's just a standoff here between the two, Cali. Now here is the first pick that you need between the จ้า squads. เอ๋ Whoever คง gets ไม่ this ใช่อะ first blood will have the advantage แต่รู้ว่า coming มัน into แง้ม this รู้ round. ว่า มันจะเช็ค Remember, หรือเปล่า Blacklist เหอะ is just มัน one มันเช็ค round มัน away เช็ค from แหละ claiming match point. แง้มขวา And หน่อย if you're Shot Up, you're in a very, ขวาหน่อย very risky position. You Yeah. drop, that's going to be a เดินตรง 4v5. ไปขวานิดนึง It's all up to Skirt now. พูดเหมือนที่ชายเดฟได้ยิน If Shut Up can get this flick, Skirt will be แต่ว่า punished. จีนยังไง Shut ก็ Up เช็ค makes ถ้า a เป็นจีน mistake ไอ้ by เหี้ย unscoping. Audio จีนมันเล่นทุกทีมเลยนี่ will go to Skirt. They'll come out for the ขวา side หน่อย for a quick finisher. So it's going to be a Mexican standoff on that side. Incendio on the other hand wrapping around. Yato finds นี่ไง FDX. That's a big one. เดี๋ยว Skirt พีค does เอง get ส shut up เกิร์ต as บ well. อกแต่มึงไม่พีค And ก็ this one quickly crumbling วาว for ให้ the side of Almighty. โอ้โหโดนหมดอ่ะไอ้เหี้ยหลังแท่นบีอะเอาหมดอ่ะ They are starting to นี่ไง swarm around the map. Yato มีตัวหนึ่ง confirms one more โต๊ะ kill. Hold down to Heaven. Gonna be surrounded now. ไอ้ตัวครับพี่ Making his way around the คน main ละโต๊ะ entrance. หาคนละตัว คนละโต๊ะ Blacklist as they confirm that kill. Just one more round away Wow, from yeah. winning this Well, map. hold on, Match hold on. point into the overall series, AJ. Absolutely, man. Let's see if or not Yeah, Blacklist can the get the back series two point later for on. themselves. Huh? Almighty on the other hand. They really Yeah, need to ถ้าวิน hustle. นี้จบ This ก็จ time บ they weren't 20 playing ไง around. They were taking this เดี๋ยว match ยิงให้สอง pretty ตัวต่อ seriously. ขอเลขก It's ลม just that Blacklist ๆถ้ายังไม่ถึง managed to 20 ก็ find อย่า all ยอม those แพ้ counters. เดี๋ยวแกล้ง And of แพ้ course, ให้ Yato, the freaking god of S&D at this point on the side of Blacklist. Heaven, beautiful shot. Rage will be in his way, and Heaven takes a double. Jabin's head taken right off, and this should be a round for the side of ไอ้เหี้ย Heaven มันเหมือนไอ้อ้วนเลยนะเว้ยพี่ Retake on the ต่อ setup. ให้มันไม่เล่นอย่างน้อยมันก็ยังเล่นได้อะมันก็ยังมีทรงอะ Especially AG with a long rotation around, goes through winery from the side of Gorilla Base. In the meantime, two players, Skirt and Yato, having to hold the fort. They have to buy time as they wait. อีเหี้ยนั่นมาอีกแล้ว and for this push แบงค์หลังมาแล้ว wait for AG to make this a wraparound, but that's gonna be taking a lot of time. 25 Ui, seconds Midon. left, and Yeah, Heaven good. almost รอ converts that รอ shot. ไอ้จีเดี๋ยวไอ้จีเอาให้ AG is taking a lot of ทำไมถึงไม่โดนอ่ะ teammates. มันติดอะไรอ่ะ Heaven is missing all the shots, but เรียบร้อย finally on the third time he connects. Those last two players are gonna be caught in the yak, and AG who's ทำไม on ถึง the ไม่โดน rotation อ่ะ will be punished by Shot Up, and that's gonna be a win for Almighty. Still not done though. They still have 2 more rounds to Yeah, tie this one up. yeah. If not, it's over. Blacklist takes the map. แบบเมียงปะเมียงโป้ไว้อะ
2 more rounds. If they do tie this เมียง up, ปะเมียงโป we push into overtime. Bomb goes back to the side Good of thing, Blacklist, yeah. and we know they know exactly how to get that bomb to the bomb site, find the plant, pile on the pressure. Almighty. They don't have much of a choice though. That's the only way to lead this match in. FDX on the prone. Jabin's not going to be found out just yet, but the spot onto Yato can be huge. Shut up holding on to an angle will find absolutely no one. Players on the side of Blacklist hidden away well. AG spotted. Rage will find one. Irfan J quickly trades him out. The grenade will be dropped by Jabin. โอ้ยเชี่ยมงไฟกันนัวจังอะ Irfan J. Big เฮ้ย play ถ้าตัด indeed, เห็นเป็น and ได้ตัวได้ opens เปรียบ up เลย the A side, but you need Heaven to stay alive. เหี้ยละ He wins 1 on 2 เหี้ยละ AG, making this numbers game favoring Almighty. But Irfan J, he is really ไอ้ clutch เหี้ย in จริง terms of แบ็คลิส making อะ plays at this late games, and when เอ you เว่น need ไม่ต้อ him ง to ส่อง step เลย up อี the จีมัน most, ตาย he แล้วเพื่อน does. Now just have to put that bomb down. อี You จี still มัน have ตาย Heaven แล้วไม่มีใคร having มา that แล้ mid map ว control, but they're gonna try to swing on by ระแวง towards ยา the โต B side. I don't know if Blacklist gets the Q here, but we are definitely looking at Yato shot down by Incendio on the long range. All right, this round clearly for the side of Almighty, unless Gerd can pull off a nasty 1v3. He's got the timing though. He quickly circles around. He tries to play the long on the B bomb site. ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยอะไรมาคัด That's ก่อน not gonna be เอ้า the right gun. Goes out for the quick scope. Heaven sorts it out. สาคัดได้ก็ instantly เหี้ย with แล้ว information. 7 to 8. หูยตึงเปี้ย Blacklist International on match 7-8 point. อย่างเงี้ยเนี่ย Two เดี๋ยว rounds แบ็คลิ in ส a ก็มา row. เอาเนี่ยแหละ เป็น 9-7 ดูเด็กตีกันเลย For Almighty to get this win, they have to make sure จะคัมแบ็กอีกมันยังไม่คัมแบ็กหรอก น่าจะวนกลับไปลูปเมลดาวอ่ะ เป็น 9-7 push อ่ะ to work at this B site as he's 9-7 been the อ่ะ bane เป็น so 9-7 far here at this push. เดี๋ยววินนี้แบ็คลิสได้แล้ว เอสี่อ่ะตอนนี้เอสี่อ่ะ I couldn't Kadada. agree more, Cali. Yato has been an absolute tremendous player Done. on the เบอ side ร์ of Blacklist. เบอร์ and สาม he ล็ has อก just พา been เล a ท pain in the ไม่ side ได้ล็อ of กนะ Almighty. ถ้าไม่เบอร์สอง But มัน now กล้า this เล่น time จัง it's going to be a two-man stack onto the B bomb site, wide open. Rage เอ going to find one. Insect just เอ slides ฟ on เอ into ก็ his มาชิด annihilation. ตรงนี้อย่างนี้ And เลย Irfan พี่ J ไม่มีใคร finds ดู the เลท plant. ด้วย 45 seconds on ไม่ the มี pressure, and ADX Blacklist is alreadyไม่ rushing in towards the bomb แรก site. เลยเมื่อกี้ ไม่ใช่หมายถึงว่าวินตอนเอ็มทีรับอะและไอเอฟดีมันไปเล่นตรงหน้าเออะ Just 35 seconds to hold down the fort. เล่นทุก You วิน have to maintain this pressure ongoing in for FDX. He finds โอ้ one. แย่ว่ะ Second onto Irfan J. ยี่ and ไม่ได้ it's one ขอ clear สัก to คน stay ห alive. นึ่ง AG circles on a route. Nobody เรียบร้อย found หมด him. ตายแล้ว And FDX, you cannot make mistakes like that. Cook, Seven cook. minute quick scope. Shut up, still alive. จะเดฟ Finds 1-1 Jabin. ตึงหน่อย It's a 1v1. Yato circling ว้า on โอที It's all equalized. Up to overtime we go. What a big Did play you, from eh? Shut Up. ไอ้เหี้ยพวกแค่นี้อยากกินหมาล่ากันจ้า อยากไปกินหม่าล่าที่ประเทศจีน Nice accuracy. ไอ้เหี้ยของโอจีอ่ะออ How ริจิน AMT อล get นะ right back into ใคร the ก็อยาก match. After dropping their early attack sides, they have managed to จังหวะนี้ recover. มือสั่นแล้วเนี่ย Now ไอ้ they เหี้ย just need to continue up this momentum. Find a way มัน and บอก have สั่น and เหี้ย shot อะไร up to เอ create ที all บ the อก skills for you. เวอ Shot ร์ up กู will ก็ be ไป here แข่ง on the มา mid-map. He's just waiting for his connection. We just see South Q's being hurt here by AG. That should be เว้ย information มันก็ sent กดดัน out น้อยกว่า already คัดเบอร์วะ as we are ถ้าตามหลัก going อะ อืม for an attack side push here for โอ้ Blacklist. พี่ They have เวอร์ได้ maintained 30 ล้าน that เป็น all ที่ the way back to ไอ้ their เหี้ยนี่ spawn. ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ถึงล้านเลย แค่ Haven't picked up that แปะ bomb just 600,000 yet. They're waiting for that first pick before they open it up. But take a look at the kill feed. Or the kill เวอร์ department. They 30 got ล้าน Yato with 19 for ไอ้เหี้ย Blacklist. And you also have Heaven ช on the นะ other ที side นี่ with ขี้แตกเขี้ยว 16. แต So ก the อะ snipers are doing hell of a job. But Jabin finally gets the first blood on the shot up. Takes out a crucial player on the side of Almighty. Jabin doing big work for the team. And it, of course, is Blacklist with the advantage here because they do have the bomb. They can rotate around. B bomb side wide open with just Heaven holding down the fort. If Jabin can strike once again as the opening frag into the B bomb site, เอ็นทีกูได้ไปกินหม่า this ล่าหรื will อเป be ล่า a round for Blacklist. Rage, quick concuss. Heaven's not going to be able to react in time just yet, but no check mark coming through from the concuss as well. Rage goes in for the plant. Audio cue. Heaven has to respond, but he waits for that backup. Plant executed 42 seconds for the retake now. They're trying to play it too safe here for Heaven. He could have ไม่ anticipated งั้น the โดน bomb ระเบิด plant น้อง and กูหมด could อะ have prevented it ทั from น getting planted. But ตุ่มต่ำอะ I'll take that safety over anything. But Jabin finds Incendio on the main entrance and AG off the flank. This team, Almighty, is going to be surrounded. Numbers game favoring Blacklist, and this should be a round win for them. Wow. Jabin putting in the pressure, Hey. AJ.
Irfan Yeah, Jay, no but matter then how you much have he to- slides, he could not get away from the 3 players. But เอาวะ David, เอาวะ that's just a crazy guy with the snipes, man. Initially, they didn't even need to อุ้ย flick. ยา Don't โตะ know มัน how he หามา found that 3 เว็บ snipe, มัน but คิว he ได้ got the 1 kill. อืม กดดันไงอยาก20ไง อยาก กดดันแล้ว 20 Mental, man. It's starting to get to J God once again. And yeah. now, opportunity for them to close this one out here on the ไม่เล่น defensive ทำมิ่ง side. เดิมไง JMT พยายาม now จะเปิด will พยายา try มจะ to แง้ make a ม play all the way to the B side, but you can clearly see the adjustments being อยาก made จะได้ by คิว Blacklist. They send มาก out 2 players there. That's going to be AG and Jabin. So สไตล์ range is หาย not อะ going เจ๊ to be กู a main thing here. And a problem at this B side. อุ้ยแท็กขึ้น Shut up. Already spotted Yato. Too easy of a shot for him. Shut up, shoulder just sticking out, giving away that information first. Enabling Yato to just wait for that opportune moment. Grenade sent on 4th. 1 player out of the equation. Once again, shut up taken out. This is just bad news for the side of Almighty. อยากดูฮาร์ดพอยต์จัง Needs to step up. Incendio needs to find a couple of frags. อยากดูฮาร์ด Solid พอยต์ ones ครับพี่ครับ in order to allow Almighty to survive this and push it forth a little bit further. เหนื่อยเขาสนุกเรา This risky play for FDX at that winery is going to be big. As Yeah, well they as do it, Fred yeah, Incendio yeah. is trying to open up the attack here at the main entrance. Has to pick the corner. I But know. AG. I The thought time they to do deal it, with the Fennec just too good right now. Heaven though, trying to turn it มันต้อง around 4 for ไม่ใช่เหรอ Almighty. Needs อ๋อ one ว่ะ more ใช่ to make this a 3 victory ลืม situation. Blacklist has to win this out. It's กระตุก 3v3 indeed as อืม FDX มาแล้ว shuts down range. มาแล้วปืน Almighty โปรด circle around. Irfan Jay finding that plant finally. เล่นแบบนี้ได้แต่แรกก็ดีอ่ะอู้มันเล่นสไน3เลยเหรอ Pile on the pressure. But อ๋อ the Heaven retake เก็บ is gonna be on pause Heaven for a เก็บ moment as AG once Heaven again เก็บ goes in Yato for a very long rotation around. Heaven already on standby, awaiting his presence. Oh, he picks, he boosts, he removes. ไอ้เฮียไม่จบ 3v2 ไป now. ต่อว่ะ Almighty looking to trade around up against Blacklist here as the clock keeps on continuing to 18 มันน้อยไป 20 seconds is left and Almighty Heaven swings right โอ้โห for เฮีย one เข้า more หวย side, takes Jabin off. And I think that should เฮ้ย seal this one up. But a 1v1 AJ. เฮ้ย One make that a 1v none. Blacklist International. Back ไอ้ up เฮีย Almighty SND at Tunisia. Took them a lot of rounds. มึง so บ้า 18 ปะเนี่ย rounds to win this game, but it was มึง not บ้า that ไปแล้วไอ้สัตว์ applause for these 2 teams for going that far in that SND. ปวดหัวเลย But เฮีย now, ปวดหัวเลย for 3-1 Blacklist, ปวดหัว one เลย more map for them to win this series. And of course, if Almighty But wants hey. it, they literally need to pull a gentleman sweep. They need to go all the way, win out. มันโหดจังอะ ไอ้เฮียสเกิร์ตเอาเข้าให้แล้ว คุยแกน5แล้วอีก400รีเจน เอาเลยพี่รออยู่รีบๆมา ก่อนที่ผมจะทนไม่ไหวกับซิงค์อะ โหดเจน สเกิร์ตบอกเอาให้เพื่อนเฮีย3 ตัวพ่อมึงแล้วโซนไหนที่เอ็มทีเมื่อกี้แม่งไม่แย่เลยนะโซนมันเล่นกันได้นะ แต่แม่งโดดได้ยังไงวะ ว่าถ้าสมมติเหลือ3-1แบบAMTเมื่อกี้สมมตินะ อืม สมมติเราเหลือว่าต้องให้ตัวเฮเว่นล็อกคอนเนคขาดให้เลยเว้ยแล้วยอมเปิดหลังไปเลยปะ ใช่ใช่ใช่ ยอมให้ตายรู้ตำแหน่งไปเลยถ้าหลังมาอะไรเงี้ย แต่เมื่อกี้เฮเว่นมันไปยิงตัวหลังแล้วมันกลับมาคอนเนคไม่ทันไอเอฟดีก็จุ่มอยู่ข้างหลังกล่องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะไรวะ ไม่มีอะไรพี่แม่ผมมันอะไรเนี่ยอยู่ดีแม่ผมก็สูงนี่เอง Enemy contact. Enemy contact. Reloading. Cover me. ยังไม่มีคนเลิกใส่พินพอยต์อีกเหรอ
พี่ครับผมขอบคุณที่แวะมาฮะโอ้โหมันจะลึงกันมานานแล้วก็เอาให้เองไม่ไอ้เหี้ยเอ็มจีมันพลาดด้วยแหละไอ้เหี้ย3-1มันมุมยืนมันก็ดีอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันโดนเลยดิได้สัตว์ Enemy contact.
พี่ได้ปรับมุมมองทีมไหมมุมมองทีมอ๋อเปิดครับแกนสีฟ้าขึ้นปะอะไรเอาขึ้นแต่ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงซับอ่ะthank you น้องชายขอบคุณครับขอบคุณซับพอร์ตให้มาร์คทำไมกูไม่ได้ยินเสียงซับอ่ะแต่ซับขึ้นแล้วเปิดสิ่งต้องเพิ่มความไวใจโลไหมไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่าบางครั้งมันก็เร็วบางครั้งมันก็ช้าบางครั้งก็ยิงเลยบางครั้งก็ยิงไม่ถึงผมเลยไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะต้องปรับตรงไหนตอนนี้ก็ไล่ปรับไปเรื่อยๆอยู่อะเละเทะพอตัวอยู่แต่ตอนนี้ผมเล่นเท่าเดิมยังไม่ได้เพิ่มไม่ได้ปรับอะไรเลยพี่เจบอกว่าให้ฝืนผมก็เลยไม่ได้ปรับแต่บางครั้งก็ยิงหลุดนะแข่งแล้วหรือยังแข่งแล้ว We're going to be hopping into another push being made by Almighty, and they would soon be deleted once again by Blacklist here as they open up all the power positions ผมว่าผมจะลองเล่นถึงแค่พรุ่งนี้แหละแล้วถ้าพรุ่งนี้มันยังไม่ดีขึ้นผมก็น่าจะปิดละ And it looks like Blacklist has been doing a lot of work on their Hacienda hardpoint because this is a very different Blacklist that we are seeing, but FTX just stomps on in, shutting them down one after the other. Bleeding has been stopped, but Scared pulls one back to their side. Heaven goes down, and that breaks the hill yet again to the favor of Blacklist International. Challenge comes on through. It's gonna be player number 4. ของคนอื่นขึ้นหมดนะซับอะแต่ของมึงไม่ขึ้นอะมาเดี๋ยวกูลองไปดูตรงไอ้นี่ให้ก็ได้นะเพราะว่ากูรู้สึกว่ากูเริ่มไม่เห็นแล้วเหมือนกันalert อะเดี๋ยวกูไปแก้ให้แต่ของผมไม่ได้กดซับครับผมครับเดี๋ยวเข้าไปแก้ alert from Blacklist going in for those early rotations. They're going to be able to claim the early time, but they do not have the spawns for the moment, and Scared able to trickle in the attacks at the back, and they're going to be able to help his team buy some time, but they all go down, so that means more time for Almighty here at P4. Big Sparrow plays coming through for FDX, manages to get one, and that's a big kill coming on through. He aims for mana yet again. Heaven on the other hand, purifies the souls of the Blacklist players, and Almighty is back up on the score. 59 all equalized now as the bleeding finally stops. Purifier on the play. Finally, Jabin does manage to find Heaven. จาเบนกลับมายิงนะเนี่ยตอนแรกจาเบนไม่ยิง win out yet another gunfight. The attack from the back. ไม่ผมว่าที่มันแพ้ฮาร์ดพอยต์เพราะมันเป็นอาร์เทนอลด้วยแหละ The ex-player on the side of Black doing a lot of deed now for Almighty. He's got 14 kills in this game. He has just been lighting it up along with Heaven with 13. Now it's all about this next rotation and shot up finding of 2 big kills to open up this P4. They only have to worry about Rage, who's off the rotation. Is the only guy that you have to worry about, and eventually finally get dealt with. You're going to be spawning Blacklist all the way to the rest of the minimap, and once you're able to do that, it's going to be quite a lot easier in terms of eliminations. 51 seconds to go, and of course it's going to be Yato with the Sparrow on the play. Yet another Slay Irfan J taken out of the equation. Shut up on the slow prowl. Will be spotted out. Yato tries to take him off of his perch, but now he waits for that backup. Backstab now. Shut up. Big plays coming on through. Manages to get a double for himself. Beautiful hill break for Almighty. Blacklist International has a good chance here to pull away the final 20 seconds, but it's all about this next attack. A 3v3 on the stack. 2 players up from top on ถ้าเป็นกฎใหม่แบ็คลิสต์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมดูแบ่งตัวก็ลงอยู่นะแบ่งตามโลอะ Almighty to circle around and play the next hard point, albeit not too far away from the fourth hill. Yeah, but honestly here for Almighty, they are looking into contest those final bit of scrap time up against Blacklist, and they do not have any initial time here, and in the initial power positions that's being held แม่งในคันบ้าจัดไอสัตว์ไม่บ้าได้ไงไอเหี้ยมันทีมท็อปไกลหน้าเว้ยไอเหี้ย for both of these squads, but one thing for sure, we do have AFD in this favorable side. Ready for that P2. พระเจ้าเขาเล่นกัน We're going to be having Heaven playing inside the point along with his teammate in Incendio. So far, they've been able to claim time, but the contest does come true now for Blacklist. That should be them now going in for the contest. But the gunfights doing a lot better now for Almighty. It's a game that's neck and neck indeed. Blacklist International has improved a lot on this Hacienda hardpoint, but Almighty showing that they are still players who know their way around this map no matter what. But look at Yato with the triple. Finally gets sorted out by ยาโตะมันโหดจัง
วะ Nobody's playing that mana hardpoint just yet. Blacklist just suckering in all of the almighty players, and they get exactly what they want. But now player number 5, Irfan J holding on to the fort, trying to prevent the capture onto the hill, but they still do manage to get that. Heaven stepping on in with the CBR4, finds that back up through the one and only shut up as well. It's a 1v2 against AG. AG taken out. Final scrap points for Almighty to stay in front. นี่มีคนเล่นตรง Big นี้ play เหรอ here from Jabin at the back of Jabin, the yeah. statue says he's going to be able to drop 2 players from AMT who's trying to flip the spawns, and that's still going to spawn out. AMT on the right side of the minimap, and Yato now able to get that good read off of that rotation. They're going to be able to ดู open เล่น this กัน BP ง่าย once จัง again. This is where they claim most time on that first set of rotation, and ทา they're มิ่ง looking to ว do น the ทา exact มิ่ง same ม้วน thing once ยืนนง again. ยืนเนียนอย่างเงี้ย Spiral does come through for FDX, but the same thing can be said for Yato as they're trying to go for the อุ้ย break here once again. แม่งยิงขึ้นหลังคา The Sparrow plays can fare well for the side of Yato. FDX has เฮ้ยเม็ดเดียว he was playing the Sparrow. เฮ้ย Yato manages to sort him out instantly, but Almighty still with the break, and they have to deal with the spinster maneuver now coming through from the side of Blacklist. FDX เฮเว่นเล่นเหลือ on the หนึ่ง observation deck ไอ้ just สั means ต that ว์ they ยิง can เอาตะขบ all ไม่ go โดนสัก onto เม็ด two sides, lobby as well as the statue area. But look at the flank coming on through from Blacklist. This is a big play, pinch play coming through from Rage, and Rage gets taken out of the equation, and the flank will be successful only for a couple of seconds, with Skirt finding the break, finding a big kill as well. Can he find the third? Absolutely not. And the final 9 points. ไอ้เหี้ยคิวดูดีกว่านะ แต่ไม่ได้จุดอีกแล้ว over their warehouse. จีนสาขา2ก็ไหนเหี้ยแบ็คลิสต์เนี่ย Almighty here. Blacklist gonna have 3 players stacked in. They only have Heaven looking to play that rotation for Almighty. He needs to find 2 players here inside the point, but only dealt with 1. But still, that's going to be big as Almighty is trying to find their way back to break this hill. You do have Irfan J playing the hill, but Blacklist stacking this hard point very well. They're going to be able to open up with them claiming the first 10 seconds. And this is where you kind of see those operators gets invested, but so far ตอนเล่นกี่ปีได้ขนาดนี้ Almighty just outplayed กูว่ายันเกมปิด at this กูยังไม่ point. เก่งเท่าพวกแม่งเลย No ตอนเนี้ย investment just yet. Irfan J could have whipped it out, but he chooses to not do so. They knew that this was a very winnable gun. เปรียบเทียบกันในเหี้ยนี่เขาแบบว่าเขาอยู่จุดสูงสุดของกราฟอะแล้วกูอยู่ต่ำสุดของกราฟเลยอะเทียบกับพวกแม่งเนี่ย inside of mana as he trickles down towards the มันโหด backyard. จน Can เกิ find น his backstab onto 2 players, but in the meantime, the rest of Almighty, especially FDX, getting the dirty done. 27 kills already. Heaven on the 25. They are on the prowl, but Scud can't save them. Yato is streaking up as well here, Cali. Yeah, they have been crazy. Scared. This guy's already about to approach 30 kills for him as they open up this B5. They're going to be early on rotation. They're going to be able to win their gunfights. And the only thing worrying about right now is FDX who's going to try to stick around way behind the statues, but eventually Rage will be there to clean him up. เลิกก่อน But it's คิว been อะ back and คิว forth. เยอะมาก That'd be good investment for Irfan J as he finds the triple. That will be fun Oh. going down for Blacklist, and he has been connecting the claw crazy here, AJ. Absolutely, man. Well-timed operator investment coming through from the clutch king. ไมดอลมาแล้ว Manages to get 4 kills and then streaks it up with a 5 as well as he whips out his primary. 190 to 132, the break from the side of Blacklist yet again. Hunter killer drone on the prowl. 3 players on the push, and Heaven wins back the hill. เหี้ย just พอ with a คนอื่นยิง purifier เหี้ย on แหล the กไม่ play. ยิง The rest of the players on the side of Blacklist International slowly circling around from the side of Mana. Yato shut down. A beautiful slide in from ตุ่มมีไหม Won't be แบบ able ห to น้า sort out มีไหม Heaven, but can they deal มี with ดิ the AG with the maneuver? Won't be เย้ able to shut up, stop พี่แต่คิวมาชนะนะเว้ย allowing Blacklist to take แต่ away จุดมันไม่ได้อะ Rage shows up, gets concussed halfway through. Heaven shuts him down, and it is gonna be Almighty making sure Blacklist does not catch back up just yet. And this is a great place for Almighty back to back. This Oh. B4 has been exceptional. It all started with Irfan J finding those claw kills. Now they have toแต่ดีละ moving on forward. The gunfights นัวๆ have ว่ะ been exceptionally well, and Blacklist has been showing signs of อุ้ย struggle. ป่าสโมกให้เหล็ก As they try to ด้วย kind of ว่ะ dealt with it ไอ้เหี้ยรัก here เพื่อน at this จัด B4 now. เดี๋ยว As we ตาย move เพื่อน towards the next hill, we are going to be seeing AMT now. Going to be late on this rotation. It's going to be Blacklist claiming all this early time, but Irfan J seeks to invest the Predator missile. Nothing will connect. That's going to be a waste of score streak, but nonetheless, he still have a big lead. Shut up from afar will be able to find one, but instantly graded out. Incendio and Irfan J both popping off, and now the hill back to the side of Almighty yet again. คือมันนัวกัน 35 points to จัด bring this match to a มันนัว close. จริง Man is just gonna be ไอ้ absolutely เหี้ยออฟเสิร์ฟก็ scrappy, ยัง but เสือกจับ Almighty ภาพ keeping ทัน up the นะไอ้ pace. เหี้ยโค This ตร is เก่ง what I meant when walking into Hacienda just wasn't a great ไม่ plan เก่ง at ได้ all ไง for the side of 15 ตัว Blacklist. They should have just taken takeoff and get 15 a ตัว sure victory. They wanted to flex on Almighty. They're gonna be paying a big price here at Hacienda. 10 more seconds to go. มันนอนกอด COD มาพวกนี้ป But กติ Almighty will say thank you อะไร very วะ much, sir. Off to P2 we อ๋อ go.
มึงกำลังบอกว่าเหี้ยนอนก่อน CODM แต่กูขายวิญญาณให้ CODM ไปแล้วนะเว้ยกูถวายหมดทั้งชีวิตให้เกมเหี้ยนี่เลยนะกูยังไม่เห็นเก่งเหมือนมันเลย Let's see if we're going to find some kills here. AG ต้องได้ดิวะจุดเนี้ยมึงเปิดอันติกันทุกคนเลยอะเดี๋ยวมีอันติที่ยาโตะอีกเนี่ย Absolutely beautiful plays out of the Yato round. เล่นอันติอะไรวะ Going to be bringing in the claw as well for the investment. This is the catch-up gameplay. They want to make this into their money hill, and they might be able อั to น do ติ that with 5 คน all the จุดเนี้ย operators on play. A triple operator investment coming through from the side of Blacklist. Hunter Killer ยัง drone โดน sent อีก out โด by นแฟลช AG as well. None of it คือ will แบบ go ต้อง ahead ได้ to ไง connect, but Blacklist now reaching the 200-point mark. ยังไงจุดนี้ก็ต้องได้เต็มว่ะ Fail for the side of Almighty. Everybody เปิดข trickles นาด in เนี้ย from the side of the observation deck. 2 more players still alive, and kicking is going to be Incendio and FDX. FDX goes down. Incendio follows suit. Or happen a little bit too far away for that backup. But now Pincer, thanks to the มึง goal ได้เต็มจริง spawn, player number 3 Incendio LK24 on the push gets the 1 kill. Heaven on the other side. Incendio getting the deed done, and that's the goal. 10 วิก็ ไปเถอะไปเลย ไปเลย เหี้ยเดี๋ยวไม่ทัน เหลืออันติยาโตะคนเดียวอีกเหี้ยกับอีเดของจาเบนนะ มันจะไม่ใช่อีก It's gonna be stunned, and there's gonna be information now for Jabin, but he still wins that gunny. เหี้ยแล้วจุดนี้ตอนแรก AMT ได้ด้วยดิ แย่แล้ว But AG steps up big time, finds those 2 early ได้ rotations เวลา players นัว from AMT, บวก and แค่ that's นั้น gonna แห be ละ them แย่ opening แล้ว the แย่ hill. แล้ว 48 seconds. แย่ Blacklist จริง takes every single point ไอ้ out เหี้ย of เฮ the เว่น game. ไฟด้วย Gunfight as well, but Heaven ไม่ walks กล้า through 3 by ตัว his ตรงนั้นน่ะ Good on อุ้ย the left hand สวย side. He's gotta get the corner catch onto Heaven, and he takes the กูเชียร์ทีม purifier เหี้ย out อะไร of วะ the เนี่ย mix. In the meantime, the bleeding has been stopped by Blacklist on the other โอ้ย side. มัน It's เจ gonna น be ติ Irfan ฟรี J on for the รอย engagement. Skirt drops by 10 the วิ CBR4, finds 20 one, วิ finds 2, and he's gonna circle around. 222 สเกิร์ตจะไป points 50 ตัวแล้ว Blacklist and Almighty now stuck in a little corner. จุดก็ยืนไอ้เหี้ยยิงก็ต้องยิง CBR4 as well. The LK24 popping off on the other side. ได้เวลานัวคอซอง AG decides from up top. เหี้ยไม่เอาได้ว่ะไอ้สัตว์ For Black. A heroic plays here for AG, finding that triple. That gives his team some time to score MD some hillไป time แล้ here ว at this speed 3. But they gotta worry about that P4 rotation where Almighty has set it up early. That's แต่ gonna be แบงค์ลิส 2 ได้ players 5-2 holding เลย on the observation deck. One more player coming on towards the middle. And เล่นสเกิร์ตคนหนึ่งเล่นสเกิร์ตคนหนึ่ง P3 fences. And ไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ย Black มาตัดละ here, Rage finds that first one. But FDX there for that trade. And AMT looking to close this one out, AJ. It's gonna be the ground. เฮ้ยเหี้ยแพ้ว่ะ First finds absolutely no one. Heaven on the เข้าไม่ other ทัน side. FDX finds the slay with the hunter killer drone. เกิดไปนั่งมุม With มึง the ไง prowl will be able to connect. But เอาแม่งนอนจริงแม่งยืนจริง using the utilities ไอ้ really ตัว well. หนึ่งยืนอยู่ Yato น่ะ on for the slide gets slain. Out Jabin เข้าจุดแล้ว AG drops by for the help as well. เข้าจุดแล้ว Almighty to slay this, but Blacklist holding that back. ว้าวไฟยาโตะไอ้ยไฟแหลก Blacklist can Almighty make it back through. แหลกจะตาย Incendio เหี้ยโดนแฟลชตายอีก It's not gonna be an operator play this time round อุ้ย for เฮ้ย Almighty. จบจริงแบบนี้จบจริง Blacklist อุ้ย เหี้ยแบบนี้จบ on จริ the ง hold yet again. Almighty with a crunch play with เฮ้ only ย the จบ one and จริ only ง Irfan J holding down the fort. But Blacklist says ไอ้เหี้ยแม่งโหดมาก Almighty. เหี้ยแม่งคัมแบ็ก We have our winner. คัมแบ็กสัสๆเลย Facing Wolves เหี้ย at the next โคตรโหด stage. เกมเนี้ย That will be in China. จีจีเลยโบ Event. What a มันมาก stand down there at the Whoa, B4 hardpoint, whoa. AJ. Oh my god, bro. This is Blacklist proving on two Whoa. sides นี่แม่ง at โห the ด same จริง time. Number one, ปากบอกมันเจรอดแต่เชียร์แบ็กลิสไม่กูเชียร์เอ็มทีแต่แบ็กลิสมันชนะอยู่แล้วไงกูแทงแบ็กลิสแต่กูเชียร์เอ็มทีกูว่าเราเชียร์ไมดอลกูถูกปะ smashing them down instantly, walking them into Hacienda, a map that ทำไมมัน Blacklist ยิง has กัน shown ดีจัง weakness on ยิงกัน so ดีไม่เท่าไหร่ many แม่ง times โห in ด the ด้วย past. In ทา fact, มิ่ง the แม่ง kind เสี of ยบได้ weakness อีก Blacklist has shown kind of, wrote them off of this map, but they brought that in and they whooped Almighty, but it was way too close for comfort. A little unfortunate โอ้ for the จีจีเลย Singaporean Scally. อดกินหม่าล่า Yeah, a จริง little bit of เอ็ an มที unfortunate there because at that last hard point, มันยิงไป we กี่ did ตัว not วะ see ตอนจบ any อะไอ้เหี้ย operators เกินอะ available for 5-2 Almighty, and for Blacklist, ย้อนดู their rotations of that operator skills came in true clutch. The whole view is it's not until and only Irfan J ไม่ถึง holding down 50 ด้วยว่ะ the fort, 49 but สกอร์เดิม Blacklist เหมือนยิงเพิ่มมาตัวเดียวจุดเดียว We have โว้ our โว้ winner. Blacklist will be facing Wolves at the สุด next ท้ายฟิลิปปิน stage, ส์ก็ครอง and เกม that เฮีย will be นี่ in China. ได้ไป2 ทีมส่ง2 ทีมแม่งได้ไป2 ทีมเลยเฮี เหลื ย ออะไรบ้างเหลือวู ทีม2ไง แบ็กลิส ทีม2ฟิลิปปินส์2ไง เหลือใครบ้างนะ
วูฟดีวายจี DYG โลคิงแบ็กลิส เราคิงแบ็คลิส ว้าวว้าวเจอกันปั่นแหลงกัน โอเคพี่ ไปแล้วทุกคนไอ้เหี้ยวันนี้แม่งแข่งแม่งเดือดสัตว์แข่งแม่งมันมากไอ้เหี้ยเหมือน2 วันอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมันสัตว์เลย ไม่สองวันดิ3 วัน3 วันไม่นับเมื่อวานแล้วกันเอา2 วันเมื่อวานไม่ได้ดูแม่งมันชิบหายวันแรกแม่งก็มัน วันนี้แม่งก็มันขอบคุณมากครับผมว่าทุกคนขอบคุณดาวทุกดวงด้วยนะครับ ที่ส่งให้ขอบคุณซับใหม่ ไม่ใช่ซับใหม่ ต่อซับด้วยมาร์คขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณที่ดูยันจบสตรีมเลยครับผมเดี๋ยวไปละเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมีแข่งอีกทีเดือนหน้าไม่ใช่เดือนหน้าดิสิ้นเดือนจะมีแข่งรอบ4 ทีมเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายขอบคุณครับไปฝึกซิงค์ต่อแล้วน่าจะเล่นพรุ่งนี้วันสุดท้ายถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะกลับไปเล่นแบบปกติละแค่ลองดูเจอกันครับขอบคุณมาก